א גוט מארגען זונטאג פרשת ויקהל. עס פרעגן אסאך מענטשן וואונדערן זיך יעצט אויף חק לערנט מען יעדע וואך די פרשה, וואס געשענט אזא צייט ווי יעצט איז די ערשטע מאל וואס האמער דאס דאס יאר זייט אונז האבן אנגעהויבן צו לערנען מיט חק לר' יואל, ווי אזוי deal ט מען מיט אזא מין זאך צוויי פרשות זאל מען לערנען יעדן טאג ויקהל מיט פקודי יום ראשון יום שני דאס וועט אויפנעמען אסאך צייט, so די הייליגע חידא שרייבט אז מען זאל לערנען וואס מען האט געליינט ביי מנחה פון שבת נאכמיטאג. so אונז האבן געליינט פרשת ויקהל, גיימיר עס לערנען פרשת ויקהל. דאס מיינט נישט אז ווען איינער האט מער צייט און ער וויל לערנען פרשת פקודי געזונטערהייט. אבער אונז האבן פארלערנט פרשת ויקהל, און אונז האבן אינזין האבן אויך פרשת פקודי. ווייל ס'איז דאך חזק חזק. אפשר די לעצטן טאג גיימיר עס לערנען די לעצטן טאג פון פקודי צו קענען מאכן א חזק אויכעט. אבער די עיקר איז, ס'איז א מורא'דיגע זאך וויפיל חיזוק כ'האב באקומען דעם פורים, פאר דאס איז אליינס גענוג פאר חזק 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 ווען איז חזק. חוץ פון דעם ווי איך בין געגאנגען האבן מיך מענטשן געזאגט, אין פורים ערלויבן זיך מענטשן מער צו רעדן, מענטשן זענען ממש געזאגט וויפיל וויפיל ס'האט גע change ט זייער לעבן, אז איך בין אפאר מאל נתרגש געווארן דורכאויס די פורים ביז טרערן, וויאזוי מענטשן האבן מיך פארציילט וויאזוי זייער לעבן איז נשתנה געווארן פון איין עק ביזן צווייטן עק. so למשל איך בין געווען פורים ביינאכט די צווייטע נאכט האט מיין גוטע ידיד יואלי שטערנגאלד מיט משה שווארץ האבן געמאכט אזא שב א שיינע הערליכע פורים צוזאמקום, איך זאג דיר ממש אנדערש ווי אסאך אנדערע, אסאך אנדערע פלעצער זענען מענטשן געגאנגען זענען צוריק געקומען זאגן אז ס'איז ס'איז געווארן די music איז געווארן אזוי קוקו שוין אז מ'האט מ'איז ארויסגעקומען טויב פון דארטן און ס'איז געווען נאר זעצערס ארויף אראפ מיט א און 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 מענער פרויען זענען געווארן דא איז געווען א ממש א הייליגע הייליגע פארנעם, ס'איז געגאנגען ביז אינדערפרי, ס'איז געקומען דארטן הונדערטער הונדערטער מענטשן, איך האב געציילט בערך צווישן זעכציג און זיבעציג מענטשן וואס זענען צוגעקומען צו מיר אין within two hours, זענען צוגעקומען צו מיר, יעדער אויף א אנדערע מין פארנעם, אויף א אנדערע מין בליק און אנדערע מין look, וואס האבן מיך געזאגט שכוח, און אויף א אנדערע פארנעם, פון ממש פון מענטשן וואס זענען צוגעקומען מיט די אויערן זאגן, איך שעם דיך, איך שעם דיך נישט צו זאגן, אבער עס וויסן איך הער צו עס וויסן, דו ווייסט אליינס נישט וואס דו טוסט, און אזוי רעדנדיג, אויב דעם קומט איינער צו, חק לרבי, שלעפט די בארד, און מיך געזאגט וואס שטייט, so איך האב געפילט ממש אז עס איז א זכות אז איך בין געווארן אויסדערוועלט אויף דער וועלט צו איך זאל עס פארלערנען, ס'איז דאך א חק וואס שטייט שוין אזוי פאר הונדערטער יארן, און unbelievable, so ברוך השם אז מען האלט יעצט דא. יעצט בין איך דא פאר ענינים פאר לצורך מצוה, לצורך יעדער האט זיך זיין עבודות מען דארף טון, יעצט בין איך דא דא, און מיט פארלערן איך אלץ, ס'נישט דא אזא זאך חק ולא יעבור, יעדער וואס ווארט זאל ווארטן יעצט, יעצט דארף מען זען אז דער עולם זאל קענען מיטהאלטן. היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט דורך א איד, כ'ווייס נישט צו ער געוואלט זאגן זיין נאמען צו נישט, כ'קען אים נישט יעצט רופן, אבער ער איז א איד וואס ממש א עכט א טייערע איד, און ער זאגט מיך איך האלט אינמיטן א שידוך טאן מיט מיין קינד, איך וויל ס'זאל גיין כשורה, ס'זאל אלעס גיין גרינגערהייט אויף רעכטן פיס, איך שיק דיך אריין געלט, און ס'זאל זיין טאקע א זכות פאר אז טאמער די שידוך איז באשערט זאל עס ווערן גרינגערהייט געזונטערהייט, און אויב נישט זאל עס, ער האט נישט גארנישט געזאגט אויב נישט. ער זאגט אז ער וויל האבן א זכות פאר דעם פאר די זכות התורה, so סיי ווי אזוי סיי ווי אזוי די שידוך איז זאל זיין ווי אזוי ס'איז געווארן, אפשר ווען מען ווען מען זאגט עס יעצט איז שוין געווארן, אויב יא וועל איך וואונטש איך אים מזל טוב, און אויב יא העל איך אים מודיע זיין די נאמען די נעקסטע מאל, אבער א גרויסן שכוח, ס'איז א ריזיגע זכות פארן sponsor ן היינטיגן טאג זונטאג פרשת ויקהל. נאכדעם האב איך געוואלט, זייער אסאך מענטשן האבן מיך געפרעגט וועגן די big picture, האב איך אזוי אריין געשמוגלט פאריגע וואך צווישן מיטוואך דאנערשטאג און פרייטאג, צווישן פורים שושן פורים, נישט יעדער האט צו, by the way פורים איז געווען זייער אסאך הערערס, אבער מענטשן האבן געוואלט וויסן וואס איז דאס, so אויף דעם ארויף וויל איך זאגן, איך האב אסאך מעשות וואס איך פארצייל, איך הייב אן צו פארציילן אין חק און איך ענדיג עס נישט צו קיינמאל, יענץ גייט זיין ערגעץ ווי איך ענדיג עס יא צו. און מען קען קענען הערן די big picture, מען קען הערן וואס איז פארגעקומען, וואס איז געווען, אבער אויף אן immersive אופן, ס'זאל זיין ריזיגע screens ווי מען וועט קענען זען יעדע detail וואס כ'וועל ווייזן, מען וועט קענען הערן הערליכע שיינע זאכן און זען שיינע זאכן, מיטהאלטן live unbelievable זאכן, ס'לוינט זיך, אסאך מענטשן האבן זיך שוין אריינגעשריבן, מענטשן האבן זיך אונטערגענומען, מענטשן האבן צוזאמגענומען געלט אין פורים, מען קען צוזאמנעמען געלט נאך פורים, און ס'דא מענטשן אפילו וואס האבן מיך גע call ט זאגן זיי ווילן מנדב זיין א גרעסערע סומע אז אנדערע מענטשן זאלן קענען משתתף זיין, מען וועט נאך רעדן וועגן דעם, מען וועט נאך געבן מער details וועגן דעם בעז ה מארגן בעזר השם יתברך. אבער דאס איז זייער limited און ס'איז שוין יעצט בערך 35% אנגעפילט, און ביי 100% קען איך שוין נישט קענען ארייננעמען קיינעם, פשוט ווייל די code דארט לאזט נישט אריין צופיל מענטשן, און איך האב גענומען די maximum amount, so דער אייבערשטער זאל העלפן אז ווער ס'וויל און ווער ס'דארף אנצוקומען דארטן זאל זיך באצייטן אנרופן, ווייל איך ווייס נישט אויב ס'וועט העלפן protect ן מיט אנדערע זאכן, וואס מ'וועט קענען טון, מ'וועט קענען flip ן מיט א צווייטן, איינער וואס האט שוין א ticket, ער זאל קענען אריינגיין. און די אלע וואס האבן גע pledge ט און כ'האב נאכנישט גע reach ט out צו זיי, האלטס רואיג, די טויגליכע וועלן אנקומען צו ענק, און מ'וועט process ן די ticket און מ'וועט באקומען די ticket. איינמאל דו האסט די ticket וועסטו וויסן ביסט פארזיכערט אריינצוקומען. די אלע וואס האבן מיך געזאגט, כ'האב מיך אונטערגענומען מער ווי 1000 דאלער, איך האב די אלע זאכן זענען VIP, מ'וועט פון ענק אויך care נעמען, ס'וועט זיין א beautiful הערליכע event, און בעזר השם looking forward פאר דעם, ווייל ס'גייט זיין עכט א beautiful זאך, און און כ'האב נאך קיינמאל נישט געמאכט אזא זאך, דאס איז something different, ס'איז אזוי ווי א חק שיעור אויף steroids, א חק שיעור נישט סתם נאכזאגן און זאכן, פארציילן בטוב טעם ודעת באגלייט מיט pictures, ס'איז אזוי ווי די ערשטע 10 מינוט אונטער 3 שעה, און ס'וועט נאך זיין עסן און טרינקען דארטן, און א גוטע vibe, חברים ארום און ארום, און נאך און נאך זאכן וואס איך וועל מודיע זיין דורכאויס די נעקסטע פאר טעג. ס'גייט זיין ראש חודש ניסן אם ירצה השם, אין 2 וואכן ארום, דאנערשטאג ביינאכט, ליל שישי, די ערשטע טאג אין בין הזמנים, so בחורים קענען אויך רואיגערהייט קומען, און ס'קען זיין א גרויסע קידוש השם דארטן. ס'זאל זיין חשוב'ע אידן אויכעט. שוין, וואס נאך? פורים ווען איך בין געווען ביי די טיש ביי יואלי שטערן גאט מושי שווארץ, איז at one point ווען איך זיצן דארטן, איך האב מיך אראפגעזעצט דארטן, בין איך זיצן דארטן, און לעבן מיך איז געזיצן איינער וואס איז געווען ממש כעין הרע עד לא ידע, אבער אויף א הייליגן אופן און מ'האט געזינגען והוא האר עינינו בתורתך, האט ער, אפילו א טויבער וואלט פארשטאנען וואס וואס מ'זינגט דארטן, ווייל די גאנצע פשט האט ער געזאגט מיט די מיט די פירוש המילות איז געווען אין זיין אין זיין אין זיין body language, און מ'האט געזינגען והוא האר עינינו בתורתך, אוי ודבק לבינו הערליך געזינגען געווארן, ודבק לבינו במצותיך, די עולם איז געווען ממש מיט א דביקות, און אינמיטן והאר עינינו בתורתך האט ער אריינגעשריגן חק לרבי יואל, חק לרבי יואל. זיי זיך מענטשן צוקומען צו מיר זאגן דו מיינסט א joke, דאס איז די איינציגסטע תורה וואס איך לערן די לעצטע שטיק צייט, וואס איך האב נישט געלערנט שוין פאר יארן לאנג, so ביסט אמת טאקע אז והאר עינינו בתורתך, האט דער אייבערשטער גענוצט אז מען זאל מען פארענטפערן די תפילה פון והאר עינינו בתורתך דורך דעם חק, so א שכוח פאר דעם אויכעט, און צו מיר אריינגיין יעצט דא, איך בין אהער געפלויגן אהער דא ווי איך בין יעצט, איך בין אויף די אנדערע וועלט, ס'איז א אנדערע צייט time frame ווי ווי עטס זענטס דארטן, so אויפן פליגער די אנדערע עק aisle, די אנדערע זייט aisle, איך בין געזיצן ביי א aisle, אנדערע aisle, איז זיצן עפעס א פרוי, און איך הער ווי זי רעדט צו א צווייטן, she is 94 years old, און she is, you know, שוין אינמיטן, איך זעץ מיך אראפ, איך עפן אויף דעם חק פארצוקוקן אביסל, און איך קוק אריין אזוי, און זי דרייט זיך אויס, דו רעדסט אידיש? זאג איך, יא. אוי, איך האב שוין יארן לאנג נישט גערעדט אידיש. זי איז 94 אדער 96 יאר אלט, זי איז געבוירן שוין אין ניו יארק, און אירע עלטערן זענען פון אוקריינע, פון זשיטאמיר און פון אדעסע. און זי אירע עלטערן האבן גערעדט אויף אידיש, און אירע עלטערן זענען אוועק יונג, but איר זיידע, באבע, האבן נאך געלעבט ביז 1949, און זי געדענקט זיך נאך גוט, זי פארציילט מעשות, unbelievable, איך האב געהאט עפעס אזא מין צוריקגעגאנגען 100 יאר, און זי האט פארציילט, זי האט א picture מיט פרעזידענט ביידען, מיט וואס, בקיצור זי איז א גרויסע מאכערטע, און שוין, און זי זאגט אז ליידער זיי זענען נישט קיין אויפוואקסענע, זיי זענען נישט געווען, זיי, אירע עלטערן האבן באגראבן א קינד מיט נאך איינס און זיי זענען געווארן אויס פרום נעבעך. אבער זי האלט זיך נאנט מיט דעם וואס זי געבט פאר פאר די אידישע מוסדות, JCC, און וכו' וכו'. בקיצור, איך האב אלעס געענטפערט זייער nice, איך האב נישט, איך האב נישט אראפגעקוקט אדער אוועקגעקוקט, 94 יאר, ווער ווייסט, אונז קען מען נישט judge ן וועלכע זאכן ס'מאכט א difference אין די וועלט און וואס דער אייבערשטער האט הנאה מער פון, מ'קען נישט וויסן קיינמאל. so איך בין געווען זייער nice, איך האב איר אנגעווינטשן, איך האב איר געזינגען אלטע אידישע לידערלעך, זי זאגט, יוי, דו ווייסט ווי לאנג איך האב שוין נישט געהערט דאס, wow, דאס גייט צוריק maybe 85 years, אלס קליין קינד ביי די אכט ניין יאר האט זי דאס געהערט, זי האט שוין נישט געדענקט אפילו, נאר ווען איך האב עס געזינגען, זי זאגט, ווייסט וואספארא memories דו ברענגסט מיר אויף יעצט, איך בין אראפגעגאנגען און געזיצן א איד אונטער מיך, און דער איד האט אויך געזיצן און געלערנט די גאנצע צייט, און ער זאגט מיר, ווייסט איך האב צוגעהערט אונטערגעהערט וואס ער האט געשמועסט, זאלסט וויסן האסט געמאכט אזא קידוש השם, ווייל מענטשן ארום זענען געזיצן און איך האב מיטגעהאלטן וואס די שמועס איז געווען, און זי גערעדט אויף ענגליש אויך, so מענטשן האבן געקענט הערן ווי זי זאגט, oh I I I am not religious, און איך בין געווען זייער nice און אלעס, זאגט ס'איז געווען א מורא'דיגע קידוש השם, ברוך השם ס'איז ארויסגעקומען א קידוש השם פון דעם. anyways, מ'גייט היינט לערנען פרשת ויקהל ווייטער וועגן די עבודת המשכן, מ'גייט לערנען נביא וועגן די בית המקדש, סתם attention טאקער קארלסאן, זאג אים אז ער קען זיך ער קען זיך איבערקערן, אונז האבן שוין 2000 יאר אויפן זעלבן trip אויפן זעלבן תפילות און סגייט זיך נישט טוישן יעצט וועגן איין קוקו האט עפעס זיך אויפגערעגט יעצט, און דאס אז ער מיינט אז חבד איז די גאנצע אנפירער פון פון דעם בית בנין בית המקדש, ס'איז א מורא'דיגע זכיה אז חבד האט באקומען דעם דעם title, ווייל די גאנצע גאנץ עם ישראל ווארט שוין אויף דעם 2000 יאר, פונקט יעצט חבד האט עס באקומען, זעט אויס עפעס א זכות אין דעם, ווייל זיי האלטן אין איין encourage ן אידן אז מ'זאל האפן פאר משיח, משיח now, we want משיח now, און זיי זינגען שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, און זיי זינגען הוא עלינו אלקינו הוא אבינו הוא יגאלנו אוי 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 שוין איז לעיני כל חי הן גאלתי אתכם אחרית קרס, זיי promote ן זייער שטארק אין א בחינה אזוי ווי די הייליגע ישמח משה האט געטון, ווען ישמח משה האט זיך אייביג געהאפט אזוי שטארק אויף משיח, און דאס איז אין היינטיגע צייטן מיט די טעכנאלאגיע, אזוי ווי איך זיץ און איך לערן יעצט דא אליינס, אבער באמת לערן איך יעצט מיט טויזנטער, צענדליגער טויזנטער מענטשן איבער די גאנצע וועלט, דאס מיינט צו זאגן אז היינט מיט טעכנאלאגיע האט מען א זכות אז מען קען מזכה זיין אידן מיט די זעלבע זאך וואס איינער האט געטון הונדערט יאר צוריק אויף א קליינע פארנעם פון צען מענטשן, קענסטו היינט טון אויף א פארנעם פון טויזנטער טויזנטער מענטשן, און אויב מען איז זוכה מען מאכט א קידוש השם און ס'גייט צו מיליאנען מענטשן איז ברוך המקדש שמו ברבים, חלילה פארקערט איז גרויסע צרות. so לאמיר אריינגיין יעצט דא אין גלייך אין דעם, אונז האמיר אביסל, נישט קיין לאנגע, אבער די משניות איז אביסל לאנג און איך האב עס נישט געהעריג פארגעקוקט, איך בעט ענק שוין איבער, און איך ווייס איך בעט מיך אייביג איבער, but איך פיל שלעכט because ווען איך הער די אנדערע מגיד שיעורים וואס לערנען פאר חק, ס'איז דא מגיד שיעורים וואס לערנען פאר חק, רבי יואל מייזליש, און אנדערע, זיי זאגן בטוב טעם ודעת אזוי שיינע משניות, אבער איך דארף מיך אריינטון מער, ווייל א משניות איז יעדע טאג א נייע מסכתא, א נייע subject וואס איך בין נישט אזוי באקאנט אין דעם, מען דארף זיך באקאנען מער מיט דעם ווייל מען האלט שוין יעצט ביי ביאת המשיח ממש, העט מען דארפן וויסן די אלע הלכות פון תרומות און מעשרות פון די מאי און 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 פון פרה אדומה און די אלע זאכן, so דער אייבערשטער העלפן טאקע מען זאל זיך גרינג אויסלערנען especially כהנים און לוויים זאלן דארפן קענען די עבודת המקדש. שוין, לאמיר אריינגיין, די ערשטע זאך איז דארף מען וויסן אבער וואס משה האט געטון נאכדעם וואס מען וואס מען האט שוין אידן זענען געפאלן אויף אזא אופן, וואס האט ער געטון קודם איינגעזאמלט אלע אידן. קודם איינגעזאמלט ס'זאל זיין א מין א אחדות, דאס איז די ערשטע זאך, יעצט אויכעט ווען ס'איז דא אזויפיל שנאה און אזויפיל אנטיסעמיטיזם אויף די וועלט, איז די number one זאך וואס אונז דארפן האבן איז אחדות, אונז האבן איין זאך וואס אונז האלטן, אונז האבן אלע די זעלבע מיינונג, און איז קיינער נישט דא וואס איז מסופק אויף דעם, אז אונז וועלן אונז דארפן שוין משיח האבן, און אונז דארפן שוין די גאולה, אונז דארפן שוין אהיים גיין, צוריק ארויפגיין, קוממיות לארצינו, אפילו די גרעסטע קנאי זאגט די זעלבע ווערטער, ותוליכנו מהרה קוממיות לארצינו, מען זאגט נישט לארציהם, לארצות פאלעסטין, לארצינו, אונזער לאנד, אפילו אין סאטמארע מוסדות שטייט מוסדות ייטב לב דארצינו הקדושה, אונזער הייליג לאנד, דאס איז נישט קיינעם אנדערש'ס לאנד נישט, דאס איז אונזער לאנד וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן, ס'איז נאר א issue פון timing, איינער זאגט אז ס'דארף ווערן געמאכט פארדעם אביסל פריער, איינער זאגט ס'דארף זיין געמאכט שפעטער, יעדער איינער agree ט אז משיח דארף קומען, איינער זאגט מ'קען זיין אביסל פאר ווען משיח וועט אנקומען מיט דעם, אנדערע זאגן אז מ'וועט טון משיח וועט אנקומען און מ'וועט גלייך ארויפגיין צוזאמען מיט די אדלערס ארויף, יעדער איינער, ס'איז דא אזויפיל הערליכע שיטות אין כלל ישראל, אבער יעדער איז מודה אז מ'גייט ארויפגיין צו אונזער לאנד, מ'גייט זיך צוזאמזאמלען אלע אידישע קינדער, ס'זאל זיין א קיבוץ גדול, וקבצנו יחד. מהרה מארבע כנפות כל הארץ, חברים כל ישראל, ונאמר אמן. Okay, לאמיר אריינקריכן דא אין די תורה, פרשת ויקהל, למד היי, למד היי, קאפיטל, פסוק א', ויקהל משה, wow, דערמאן מיך צוריק יעצט אלס יונגל אין חדר, בין איך אמאל געווען, געדענק איך א חדר, wow, איך דערמאן מיך צוריק א memory יעצט, איך האב שוין נישט געדענקט א לאנגע צייט, איך בין געווען אין Throop Avenue, און אונזער רבי איז נישט געווען יענע וואך, פרשת ויקהל, so האבן מיר געהאט א substitute, נו, יעדער איינער ווייסט וואס די מנהג איז אז ס'איז דא א substitute, און די קינדער behave ן נישט, און מ'מאכט trouble, און איך בין געווען דער וואס האט אייביג געמאכט דער איין ווארט איין line, די גאנצע עולם האט אויסגעשאסן א געלעכטער, און דער רבי האט זיך אויסגעדרייט וואס? ער האט אפילו נישט געהערט וואס איז געווען, און די עולם לאכט שוין ווייטער, so עס איז געווען נעבעך אזוי ווי עס איז געווען א substitute, און איך האב געפילט אזוי ווי איך קען, אין איין line האב איך געמאכט עפעס איך ווייס נישט וואס איך האב געטון, אבער כ'געדענק אז די עולם האט גוט געלאכט, און מיין substitute איז געווען א איד, א איד א צדיק, א תלמיד חכם, א גאון, היינט ווייסט שוין יעדער איינער, ער איז געווען א גאון הדור, ער קען כל התורה כולה, פארגעלערנט שס, און מזכה געווען טויזענטער אידן, פארגעלערנט שס, רבי אברהם שלמה יאבאב זכר צדיק לברכה, איז א טאטע פאר אונזער אלעמען גוטע ידיד, נחי, יעדער איינער קען נחי יאבאב, איז א טאטע פאר אים, און רבי אברהם שלמה איז געזיצן דארטן אלס substitute, א אינגערמאנטשיק געווען דעמאלטס, כ'רעד פון וויפיל יאר צוריק דאס איז געווען, 35 years ago, אפשר מער, און און ער זעט אז דער קליינער לעבאוויטש מאכט דא trouble, און עס האט מיך גענומען יארן צו כאפן וואס ער האט געטון, but ער זאגט מיך, וויאזוי הייסטו? יואלי לעבאוויטש. אה, איך האב געהערט אז דו קענסט זייער שיין מאלן, זאגט ער מיך, און איך בין אין shock, וויאזוי ווייסטו אז איך קען מאלן? בכלל איך בין נישט געווען אפיציעל דער מאלער, אסאך מאל חדר איז א מעלער, איך האב געקענט אביסל, זאגט ער מיר, איך דארף זייער וויכטיג האבן, נאר אויב דו קענסט, איך מוז נישט אבער דו ווילסט, נעם א pen און א paper, שרייב מיר אראפ ויקהל ביז שני, אויב קענסט מיר אראפשרייבן שיינע אותיות, די אלע פסוקים. איך האב געפילט אזא מין validation, גיי מאלן, איך האב גענומען א pen, איך האב אנגעהויבן ו' י' ק' ה' ל', ויקהל משה את כל עדת בני ישראל. שוין, און פארשטייט זיך אז די גאנצע צייט ווען ער האט שוין פארגעלערנט איז געווען רואיג אין קלאס, נישט געווען קיין jokes, נישט געווען קיין גארנישט, און ער האט מיך נישט געשטראפט, ער האט מיך נישט וויי געטון, נישט גארנישט, און איך האב געפילט אזוי validated אז פאר יארן לאנג האב איך מיך נאך איינגערעדט אז ער האט געוואלט האבן זייער וויכטיג די מעלערייען. יארן שפעטער האב איך אים געטראפן, האט ער מיר געזאגט, האב איך אים געזאגט איך געדענק די מעשה, וואס איז געווען די מעשה, האסט טאקע געדארפט האבן? ער דערמאנט זיך צוריק זאגט ער, אוי איך געדענק, איך מיין נישט נאר בשני, איך מיין ביסט געגאנגען נאך ווייטער אויכעט, איך מיין האסט געענדיגט כמעט די גאנצע פרשה, האסט עס אזוי שיין אזוי שיין געזאגט דארט, איך האב שוין נישט געקענט האבן קיין הארץ צו זאגן אז ניין, but פארשטייט זיך דו האסט עס אזוי שיין געמאכט אז עס איז געווען שטיל נאכדעם, למעשה זענען מיר געווארן גוטע ידידים, אונז פלעגן פארברענגען אסאך מאל, און ער פלעגט קומען טאקע צו מיין דאווענען, פאר יארן לאנג פלעגט ער קומען צו מיין ראש השנה דאווענען, ער האט זייער הנאה געהאט, איך האב כאטשיג געהאט א שול פאר זיך אליינס, ראש השנה האט ער נישט געוואלט גיין ערגעץ אנדערש, ער פלעגט קומען צו מיך ראש השנה, נעבעך די לעצטע יאר איז ער שוין געווען אין שפיטאל, האב איך אים גע call ט פאר יום טוב און זאגן איך האב אינזין, און ער זאגט מיר wow, איך האב איך האב messages, ער זאגט מיך מורא'דיג שיינע זאכן, וויאזוי ער האט הנאה, ער האט הנאה געהאט פון מיין דאווענען, פון מיין דרשה, אונז האבן געפילט זייער connected, איך בין אייביג געווען דאנקבאר פאר אים זייער שטארק, מורא'דיג הכרת הטוב. איך וויל טאקע זאגן פאר נחי און פאר זיינע ברידערס און שוועסטערס אז אסאך מאל מען כאפט נישט, מען קען א טאטע נאר פון איין angle, און ווייסט און נאכדעם ווערט מען געוואר אז אזויפיל מענטשן האבן אזויפיל שיינע זאכן צו פארציילן, ס'איז א גרויסע זכות, זיין זכות זאל טאקע מגין זיין פאר זיין משפחה און פאר אונז אלעמען. שוין, לאמיר אריינגיין דא, ויקח, מען דערמאנט יעצט פון די מעשה, די מורא'דיגע מעשה. שוין ווייטער האט דער לעבאוויטש helicopters. ווער איז דאס? Okay. זאגט די הייליגע תורה, ויקהל משה, און משה האט צוזאמגעזאמלט את כל עדת בני ישראל, אלע די געמיינדע פון אידישע קינדער, ויאמר אליהם, און ער זאגט פאר זיי, אלה הדברים, דאס זענען די זאכן אשר ציווה ה' לעשות אותם, וואס דער אייבערשטער האט באפוילן זיי זאלן מאכן אזוי. זאגט דער תרגום, וקנש משה, וקנש איז לשון פון כנסיה, א כנסת ישראל, צוזאמגענומען, וקנש משה, משה האט צוזאמגעזאמלט, ית כנשתא דבני ישראל, דאס איז איינזאמלעריש פון די אידישע קינדער, ואמר לה, די congregation, congregation מיינט אויך congregants, congregate איז מלשון כנש, פארוואס הייסט עס א קהילה הייסט congregation? ווייל מען נעמט זיך צוזאם. congregate זיך. ואמר להון, זאג פאר זיי, אלם פתגמייא דפקיד השם, למעבד יעשון, דאס איז דער אייבערשטער באפוילן מען זאל טון אזוי. ששת ימים תעשה מלאכה, זעקס טעג זאל געטון ווערן א מלאכה, וביום השביעי, דער זיבעטער טאג יהיה לכם קודש, זאל זיין הייליג פאר ענק, שבת שבתון, אזא גאנצע הייליגקייט, א רואונג להשם פארן אייבערשטן, כל העושה בו. אלע וואס מאכן אין דעם מלאכה א מלאכה יומת העלן געטייטעט ווערן, געהארגעט ווערן, שיתא יומין תתעבד עבידתא וביום שביעאה יהא לכון קודשא, שבת שבתא קדם השם כל דיעבד בי עבידתא יתקטל. לא תבערו אש, דארף מאכן טשעקן אסאך מאל כאפ איך נישט אז ס'איז אנגעצינדן, איז אנגעצינדן? יא? קען נישט זעהן. יא ס'איז אנגעצינדן. שיתא יומין האב איך שוין געזאגט, okay. לא תבערו, לא תבערו אש בכל מושבותיכם, ס'זאל נישט ווערן, ס'זאל נישט, מ'זאל נישט אנצינדן א פייער אין ענקער אלע איינוואוינער ביום השבת, אינעם טאג פון שבת. לא תבערון אש אסור בכל מושבותיכם ביום השבת, ס'איז דא אסאך מפרשים אויף דעם, פארוואס דווקא דאס ווערט אויסגערעכנט, דאס איז די ל"ט מלאכות, וואס רעכנט מען דאס אויס? אונז האמיר רעדן אנדערס מאל וועגן דעם. ויאמר משה, משה האט אל כל עדת בני ישראל צו די גאנצע געמיינדע פון אידישע קינדער לאמר אזוי צו זאגן, זה הדבר אשר ציוה ה' לאמר, דאס איז די זאך וואס דער אייבערשטער האט באפוילן אזוי צו זאגן, ויאמר משה אל כל כנשת בני ישראל לאמר, דיין פתגמין דפקד ה' לאמר, קחו מאתכם תרומה לה', נעמט פון ענק תרומה, א אויפהייבונג, א אויפהייבונג מיינט צו זאגן א אפשיידונג, ווייל ס'קען אויך, אזוי ווי מיר זעהן אין זוהר, תרומה מיינט תרום היי, הייב אויף דעם היי. יעצט וועט מען שוין זען, תרומה לה', א אפשיידונג פארן אייבערשטן, כל נדיב לבו, אלעס וואס זיין הארץ באגערט, יביאהו הוא, זאל ער אים ברענגען את תרומת השם, דעם תרומת השם, וואס זאל ער ברענגען, זהב, גאלד, און כסף און זילבער, און נחושת און קופער. תביא מנכון אפרשותא קדם השם, כל דיתרעי לבא ייתי ית אפרשותא קדם השם, דהבא איז גאלד, וכספא און זילבער, נחשא איז קופער. ותכלת וארגמן, און בלוי וואל, און ארגמן, און purple וואל, ותולעת שני, און רויטן פאדעם, ושש ועזים, און לינען, און ציגן, האר פון ציגן, ושכלה וארגבנה, וצבע זהורי, ובשמא עזאי. כ'האב פארגעסן צו זאגן א ווארט, א שיין ווארט וואס כ'האב געהערט פון די ספר פון ר' נחום שווארץ, וואס איך דארף נאך רעדן, אראפ רעדן וועגן אים, האט ער געזאגט, ער זאגט זייער שיינע זאכן דארטן, כ'ווייס נישט אויב כ'האב עס געזאגט צו נישט. דאס וואס שטייט דארט אין די פאריגע וואכעדיגע פרשה, שיש תולעת שני ושיש מעשה חושב, האט ער געזאגט אז תולעת שני, זאגט ער שני קען מען קען מען אויכעט, אזוי בדרך צחות, שני איז טאקע פאדעם אבער שני קען אויך ווערן געליינט שני, שני, צוויי, ושיש איז לינען אבער שיש קען אויך ווערן געציילט אז זעקס. מיט אז מען שרייבט צוויי מיט א זעקס, וויאזוי ליינט זיך עס? 26, 62, two, six, 62. משזר, משזר איז דריי צוריק, מען דרייט צוריק מיינט דעם זעקסער דא און צוויי דא, וואס געווערט? ס'ווערט 26. מעשה החושב, דאס זאל מען, דאס זיין די מחשבה א גאנצע צייט איז שויתי השם לנגדי תמיד, ווי מען גייט זאל מען קומען זען, אריינלייגן וויאזוי זעט מען דעם אייבערשטן אין דעם, ווען מען דרייט אהין מען דרייט אהער, משזר אהין אהער, דער עיקר מען זאל זען אייביג אין יעדע זאך דער אייבערשטער. זייער שיין, זייער cute. זאגט דער הייליגער שלמה המלך אין נביא דא, זייער אינטערעסאנט דא. דא, וויבאלד מען רעדט וועגן די בנין המשכן, גייט מען רעדן וועגן די בנין הבית המקדש. און דא איז געשען א מורא'דיגע זאך, ווען מען געבויט די ערשטע בית המקדש, שלמה המלך, אזוי ווי מ'האט שוין געלערנט אפאר מאל אין אנדערע פלעצער אין נביא, אז שלמה המלך האט אנגעקומען צום בויען די בית המקדש, האט ער אפירגענומען זיינע most talented חברה, און ער האט אנגעהויבן צו טון, נעמען די האלצער פון לבנון, און די דאס פון דארט, און גענומען אלע, אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם. דא גייט ער פארציילן וויאזוי ער האט גענומען דעם חירם, ווער איז דער חירם? פון שטאט צור, חירם איז געוועזן א master פון צור, וואס ער איז געווען מורא'דיג talented צו העלפן ער זאל אויפשטעלן צו בויען דעם ארבעט, so ער גייט פארציילן וויאזוי ער האט גערופן דעם צור, דעם חירם, און און וויאזוי זיי האבן געבויט, חירם האט אויפגעבויט צוויי זוילן, יכין און בועז, און מען האט עס געשטעלט ביי די ביי די טיר פון די פון די עפענונג דארטן, און מען האט אויך געבויט א special מקווה, א ים, פאר מען זאל די כהנים זאלן זיך קענען מקווה פארן פארן ארויפגיין אין אין הר הבית, און אויך האט חירם געבויט אנדערע כלים פארן בית המקדש, וועלכע זענען געמאכט פון קופער, אין דעם איז ער געווען, ער איז געווען א professional און אויסגעצייכנט זיין פאכמאנשקייט, אזוי ווי מיר זעען אין די פסוקים. וישלח המלך שלמה, המלך שלמה, און דער קעניג שלמה האט געשיקט, ויקח און ער האט געלאזט רופן און גענומען, ברענגט אהער את חירם, דעם חירם, מצור, פון צור. בן אישה זאגט דער פסוק, בן אישה, שלח מלכא שלמה, שלמה המלך האט געשיקט את דבר און געברענגט את חירם מצור, דעם חירם פון צור, בן אישה אלמנה היא, ער איז געווען א זון פון א פרוי אלמנה, ממטה נפתלי, וואס איז געשטאמען פון שבט נפתלי, ואביו און זיין טאטן איז געווען איש צורי, חורש נחושת, זיין טאטע האט געוואוינט אין צור, און איז געווען א master אויסצוארבעטן כלים פון קופער. וימלא את החכמה ואת התבונה ואת הדעת, און איך האב עס אמאל געזען טאקע אין מאראקא אין פעז, איז דא איין גאנצע section ווי זיי נוצן קופער און מען האקט עס אויס, א גאנצע קונץ דאס, און זיי האבן מיך דארטן געזאגט אז זיי האבן דאס זיך געלערנט פון, זיי האבן זיך דאס געלערנט פון אידן וואס האבן געוואוינט אין מאראקא, זיי זענען שוין נישט דארט מער, ס'טייטש זיי האבן עס מסורה אז די אידן זענען געווען דארטן professionals אין די מיני מלאכות. So, ויבא אל המלך שלמה, און ער איז געקומען צום קעניג שלמה, חכמה, וימלא את חכמה ואת התבונה ואת הדעת, חירם איז געווארן אנגעפילט מיט די חכמה און תבונה און דעת, און רשי זאגט אז דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט מיט די חכמות, מיט די חכמה בינה ודעת, וואס דאס זעהט מען אין קבלה אויכעט, אז חכמה בינה ודעת זענען איינע פון די זאכן, so חכמה בינה ודעת, זאגט ער דא אין פסוק וימלא את החכמה ואת התבונה ואת הדעת לעשות כל מלאכה בנחושת, אז מען זעט אז נישט נאר איז געווען א talent וואס ער געהאט צו מאכן פון קופער און צו און צו נעמען די די אלע כלים און אויסארבעטן אויף א אופן אז ס'זאל זיין שיין, דאס איז חוץ פון דעם א מעשה וואס ער איז געווען א professional אין דעם, but אויך חוץ פון דעם האט ער געהאט העכערע זאכן וויאזוי ער געוועגט, ער געהאט א וועג וויאזוי צו קענען פארשטיין אז דא איז געליגן אינעווייניג אין דעם א חכמה און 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 העכערע זאכן וויאזוי מען געבויט יעדע זאך, וועגן דעם די יכין און בועז איז נישט נאר געווען א design, נאר ווען מען קוקט אריין אין קבלה זעט מען עס איז אלעס ליגט אין דעם מורא'דיגע מורא'דיגע הויכערע זאכן, און וועגן דעם האט מען געמוזט האבן נישט קיין professional סתם אזוי איינער וואס איז א professional האקער און א שניידער, מען האט געמוזט האבן איינער וואס האט געהאט אין דעם וימלא געמוזט אנגעפילט מיט חכמה און מיט בינה מיט דעת. לעשות כל מלאכה בנחושת, ער האט געמאכט אלע מלאכה בנחושת, ויבא אל המלך שלמה, און ער איז אנגעקומען צום מלך שלמה, ויעש את כל מלאכתו, און ער האט געלאזט טוען, ער איז געווען דער manager דארט אנצופילן, ער האט געהייסן ווי אזוי מען מאכן אלע מלאכות. בר איתתא ארמלתא הוא, ער איז געווען דער זון פון א אלמנה, משבטא דבית נפתלי, פון די שבט נפתלי, ואבוה גבר צורי, און דער טאטע איז געווען א מענטש פון שטאט צורי, אומן בעובדא נחשא, ער איז שוין געווען א אומן פון די פון די עבודה פון נחושת, ואתמלא און ער איז געווארן אנגעפילט די זון, ית חכמתא וית סכלתנא וית דעתא, מיט חכמה בינה ודעת, למעבד כל עבידא בנחישא צו מאכן אלע עבודה מיט קופער, ואתא לבת מלכא שלמה, און ער איז געקומען צו דעם קעניג פון שלמה, ועבד ית כל עבידתיה און ער האט געלאזט טוען אלע ארבעט, ויצר און ער האט באשאפן ער האט אויס מצייר געווען ער האט אויסגעמאלן דארטן, את שני העמודים די צוויי זוילן, נחושת פון קופער, שמונה עשרה אמה, פון 18 אמות, קומת העמוד האחד, די הויכקייט פון איין עמוד, וחוט, שתים עשרה אמה, יסוב את העמוד השני, פון אזא חוט מיינט צו זאגן אזא א פאדעם, ער האט גענומען דעם פאדעם און האט און האט ארום געמאכט א שיינע זאך ארום געמאלן ארום דעם, ווי שרייבט עס דא, א פאדעם פון 12 איילן האט ארום גערינגלט די צווייטן זייל, און אזוי אויך איז געווען די דיקקייט פונעם ערשטן. וצר ית תרין עמודי דנחשא תמניא עשרה אמן רמי דעמודא חד, וחוט משך תרתין עשרה אמן מכפליה, וכן לעמודא תניינא. פסוק טז, ושתי כותרות און צוויי קרוינען, עשה האט ער געמאכט לתת על ראשי העמודים, האט ער געמאכט אויף די שפיצן פון די זוילן, מוצק וואס איז געווארן געגאסן נחושת דורך קופער, געגאסענע קופער, חמש אמות קומת הכותרת האחת, פינף אמות איז געווען די הויכקייט פון די איין קרוין וחמש אמות קומת הכותרת השנית, און פינף איז געווען די הויכקייט פון די קרוין פון די צווייטע. און קוק אן וויאזוי תרגום טייטשט דעם קרוינען, כותרת, ותרתין קרונטוון, צוויי קרוינען עבד האט ער געמאכט, למיתן על ריש עמודיא צו לייגן אויפן קאפ פונעם פונעם זייל, מטח נחשה געגאסן פון נחושת. חמש אמה רמה די הויכקייט דקרונטא חדא פון איין קרוין, וחמש אמה רמה דקרונטא תניתא. סבוכים, מעשה סבכו, ס'איז געווען באדעקט און געפלאכטן, אזוי ווי א געפלאכטענע עטרה, געווען הערליך געפלאכטן, גדילים מעשה שרשרות, ס'איז געווען אזוי געפלאכטן אזוי ווי קייטעלעך לכותרות פאר די קרוינען, אשר על ראש העמודים, וואס זענען אויף די שפיץ פון די זיילן, דאס איז איינע פון די סיבות מסתמא פארוואס מענטשן, פארוואס חסידים האבן זיך געפירט צו האבן געפלאכטענע עטרות, זעט אויס ס'איז געקומען די די source איז געפלאכטן, ס'זאל זיין געפלאכטן פון פאדעם אזוי, ווען א מענטש טוט אן דאס איז ער א ועשה לי מקדש ושכנתי, א מענטש טוט זיך, יעדער איינער האט זיך אזא קליינע בית המקדש'ל, so איז דאס א עבודה פון געפלאכטענע עטרה, דאס איז מיין אייגענע פשט, און איר קענסט מיך plain quote ן אלס מיין אייגענע זאך, איך ווייס נישט אויב עס האט א עכטע source. און שבעה לכסרת האחת, גדילה מעשה יא, שבעה לכסרת האחת, זיבן זענען געווען פאר איין קרוין, דאס איז זיבן רייאיגע די עטרה, דאס איז שוין נאך א source, ושבעה לכסרת השנית, און זיבן פאר די אנדערע קרוין. צריגן עובד צריגו, קליען עובד גדילן, לקרוינטעווען, די ריישא מדאי אויף די קרוין פון די, אויף די שפיץ פון די עמוד, שבעה לקרוינטע חדא, זיבן פאר יעדן איין קרוין, ושבעה לקרוינטע תניותא, און זיבן פאר די צווייטן קרוין. ויעש את העמודים, און ער האט געמאכט די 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 זיילן, ושני טורים סביב על הסבכה האחת, און צוויי שורות ארום אויף איין געפלאכטענע צודעק, לכסות את הכותרת אשר על ראש הרמונים, וואס הייסט צוצודעקן, די מילגרוים זאלן צודעקן די קרוינען וואס זענען אויף די שפיץ זיילן, אזוי ווי רשי איז מסביר דא, הרי זה מקרא מסורת, לכסות הרמונים על הכותרת אשר על הראש, וכן הכותרת עשוי לפי סדר משמעות המקראות, און איז מסביר דא, וכן עשו לכותרת השנית, און אזוי האט ער אויך געמאכט צום אנדערן קרוין, ועבד ית עמודיו, ותרין סדרין, סחור סחור ארום און ארום על סרגתא חדא, לכסאה ית קרוינתא ועל ראש רמוניו, וכן עבד לקרוינתא תניותא. גייען מיר אריין כתובים משלי שלמה המלך, שלמה המלך זאגט אזוי, ס'איז דא מענטשן וואס זענען ארעמע לייט, און ער איז ארעמאן, ער זאגט אבער די אמת, דאס איז דאס איז איך האב נישט, איך בין ארעם, און ס'איז נישט אזוי attractive ווייל ער האט נישט קיין געלט, קיינער לויפט נישט צו אים, מען לויפט אים נישט נאך, און נאך דא מענטשן וואס זענען bluffers און ליגנערס, זיי try ען צו מאכן זיי האבן געלט, און אבער זיי האבן נישט, זיי זענען ליגנערס, וועלכע איז, זאגט ער, ערגער ענדערשער א מענטש האט א מענטש האט ענדערשער פילן וועלן רעדן צו א ליגנער, צו א צו א ארעמאן ווי צו א ליגנער. ליגנט איז א מענטש וואס מענטש ווערט זייער turned off, וואס זאגסטו מיר ליגנט? זיי זיי מיך honest, honesty איז איז פאר ליגנט. so, תאוות אדם חסדו. די גליסטונג צו א מענטש איז וועגן זיין חסד. וואס הייסט? א מענטש, רשי זאגט עיקר שהבריות מתאוין לאדם בעבור חסדו, ער האט זיין, ער גליסט ווייל ער איז א, ער וויל טון חסד, אבער טוב רש מאיש כזב, א מענטש, עס איז בעסער א מענטש, פאר א מענטש איז בעסער אן ארעמאן ווי א פאלשער מענטש, א פאלשער מענטש האט מען נישט ליב. יראת השם לחיים, א ירא שמים קען מאכן א לחיים, יראת השם איז ברענגט צו צו life, ברענגט צו אמת'דיגע לעבן, because וואס איז א עכטע life? life וואס מען לעבט אויף די וועלט איז נאר limited, life פאר eternity דאס איז אייביגע עכטע לעבן, so די אמת קומט אויס אז די קליינע קורצע לעבן איז נישט די עכטע לעבן, so די עכטע לעבן קומט מען נאר דורך אן דורך יראת השם, דורך יראת שמים, ושבע ילין בל יפקד רע, און איינער וואס איז א זאטער ריידן נעכטיג די יראי שם, ער וועט נישט דערמאנט ווערן מיט קיין שלעכטס, דאס מיינט זאגן עס וועט נישט קומען אויף אים, בל יפקד רע עס וועט נישט אנקומען, עס וועט נישט אנקומען קיין שלעכטס. טאר מען, עס איז דא אסאך פשטים אויף דעם, מען קען אריינגיין און קוקן די מפרשים, יעדע פסוק פון דעם, יעדער איינער האט א גאנץ אנדערע מהלך. טמן אצל ידו בצלחת, א מענטש וואס איז פויל, ער האט זיך באהאלטן זיינע הענט אין די אין א הייסן קעסל, און ער ווארעמט זיך, די אייביגע טראגן א תירוץ פארוואס זיין הענט איז אים איינגעלייגט, אזוי ווי איינער מפרשים זאגט ער לייגט אים אריין די הענט אין קעסל, איך קען מיך נישט רירן, ס'ליגט מיר דא אין קעסל, איך ווייס נישט וואס, ער זאל זיין עצלות און ברענגען אייביג צו תירוצים, גם על פי לא ישבנו, אפילו צו זיין מויל קערט ער נישט, דאס הייסט ער איז אזוי פויל אז ער אליינס פארלירט אויף דעם חשבון, אבער ער איז נאך אלץ מסכים ווייל אזוי lazy איז ער אז ער אליינס פארלירט, פון זיין laziness קומט ער נישט צו, ער טוט ער נישט אויף גארנישט, ער טוט נישט קיין ארבעט, ער טוט נישט קיין שום זאך, און ס'טייטש זיין מויל אליינס, זיין עסן, זיין פארמעגן, העט ער אויך נישט מאכן ווייל ער איז אזוי פויל. לץ טאקע ע פ ירים, א טאקע ווען אפילו ווען שלאגסט טאקע טאקע יא, לץ ווען שלאגסט א לץ מיינט צו זאגן איינער וואס שפעט אפ און מאכט חוזק פון די תורה, מאכט מאכט ער שפעט אפ און נישט איינער וואס מאכט jokes, איינער וואס מאכט jokes איז איז א בדיחה, בדחן, אנדערע מין language, לץ מיינט איינער וואס שפעט אפ, ווען דו שלאגסט דעם לץ, טאקע אים וועסטו גארנישט אויפטון מיט, ווייל אל תוכח לץ, אבער די פתי ירים, דער קלוגער וואס זיצט אין די זייט, ער וועט יא קלוג ווערן, רשי ברענגט עפעס א א ראיה אויף אויף וועמען? פרעה, מכת פרעה און מלחמת עמלק, החכים יתרו ונתגייר. ס'האט שוין פרעה געכאפט קלעפ, עמלק האט געכאפט קלעפ, אבער זיי זענען נישט געווארן מיט דעם אויסגעהיילט. אבער יתרו האט צוגעזען אלעס, ער איז געווען די פתי אין זייט, אבער ירים איז קלוג געווארן און ער גענומען א lesson פון דעם. והוכיח לנבון יבין דעת, ווען מ'זאגט שטראף רייד פאר א מענטש וואס איז פארשטענדיג, פארשטייט ער וויסנשאפט ווייל ער איז גרייט מסכים צו זיין צו accept ן, א מענטש וואס איז ready צו receive ן, אפילו ווען ס'קוקט אויס ווי מוסר רייד, אבער ער טראכט how can I טאקע וויאזוי קען איך מיך פארבעסערן, ער נעמט עס אן ווי constructive criticism, ווערט ער מער פארברייטערט זיין דעת. משדד אב יבריח, ער בארויבט זיין טאטן, יבריח אם, און ער פארטרייבט זיין מאמען, בן מביש ומחפיר, א זון וואס איז א שענדליכער, וואס איז א ער געבט נישט קיין נחת פאר זיינע עלטערן. חדל בני לשמוע מוסר, פארמייד זיך פארמייד זיך מיין זון פון עובר זיין בשוגג אויף די ווערטער פון וויסנשאפט. מוסר לשגות מאמרי הדעות, נעם זיך אן צו הערן מוסר רייד. ס'דא אויך אפאר פשטים אויף דעם, איינס פון דעם איז continuation פון פריער, וואס זאגט פאר איינער וואס איז זאגט דו מאכסט געסט נישט קיין מנחת פאר דיין טאטע מאמע ווייל דו האסט נישט צוגעהערט קיין מוסר, לשגות מאמרי הדעות, ממילא האסטו געטון wrong זאכן האסטו געמאכט בזיונות פאר דיין טאטע מאמע. אבער נאכדעם דא אנדערע פשטים אז פארקערט, כדי צו קענען זיך תשובה טון דעמאלטס זאלסטו אנהויבן צו הערן מוסר, און דאן קוקטס אריין אלע פשטים אויף דעם. זאגט די הייליגע משנה, משנה גייען מיר יעצט לערנען דא וויפיל משניות, כ'האב נישט אריינגעטון אין די סוגיא צו שטארק, און מ'רעדט וועגן טבל מיט אלע זאכן, און כ'האף אז משיח וועט קומען שנעל אונז זאלן זיך אלע אויסלערנען גוט די אלע הלכות, אבער ביזדערווייל גייען מיר גיין מער אותיות משנה, נשמה. משנה, מסכת דמאי פרק ה', משנה א', הלוקח מן הנחתום. איינער קויפט ברויט פון א בעקער, כיצד הוא מעשר, וויאזוי זאל ער עס מעשר'ן? נוטל, ער זאל ווייזן אויף א שטיקל, כדי תרומת מעשר וחלה, די שיעור פון תרומת מעשר און חלה צוזאמען, ואומר ער זאגט, אחד ממאה, איינס פון הונדרעט ממה שיש כאן וואס איז דא אין די טייג, הרי בצד זה מעשר, זאל זיין די אין די corner די מעשר, דאס איז מעשר ראשון, ושאר, און די איבריגע, מעשר, דאס הייסט די ניין הונדרעטסטלעך מעשר סמוך לו איז נעבן אים, וזה שעשיתי מעשר, דאס וואס איך האב געמאכט מעשר, עשוי תרומת מעשר עליו, והשאר חלה, און מעשר שני בצפוני, ובצפונו ובדרומו, און מחולל על המעות זאל אויסגעלייזט ווערן אויף די מטבעות. משנה בית, הרוצה להפריש תרומה, מעשר כאחת, נוטל, אחד משלושים ושלוש בשליש, ואומר אחד ממאה, מה שיש כאן הרי זה בצד זה חולין, והשאר תרומה על חולין ומאה חולין שיש כאן, הרי זה בצד זה מעשר, ושאר מעשר סמוך לו, זה שעשיתי מעשר, עשוי תרומת מעשר עליו, והשאר חלה. און מעשר שני בצפונו, או בדרומו, און מחולל על המעות. משנה ג', ס'שטייט אסאך instructions דא ווייל איך לאז אויס אלע details פון דעם, איך דארף מיך אריינטוען אין דעם וואלט איך אויס וואלט גענומען זייער סאך צייט, but איך בין אביסל limited אין צייט. הל' משנה ג', הלוקח מן הנחתום, איינער קויפט פון א בעקער, מעשר מן החמה מעג ער מעשר'ן פון די הייסע על הצוננת אויף די קאלטע, און מן הצוננת פון די קאלטע על החמה די הייסע, אפילו מדפיסין הרבה, אפילו זענען פארשידענע forms, דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר, רבי יהודה אומר שאני, שאני אומר, ווייל איך זאג חיטים של אמש היו משל אחר, של היום משל אחר, רבי שמעון אומר, רבי שמעון אוסר בתרומת מעשר און מתיר בחלה. משנה ד', לויפטס נאך נישט אוועק ווייל ס'ענדיגט זיך שוין באלד, און איך גיי גיין גלייך אין די גמרא ווי מ'גייט קלאר פארשטיין אלעס. משנה ד', הלוקח מן הפלטר, איינער קויפט פון א ברויט הענדלער, מעשר, דארף ער מעשר'ן מכל דפוס ודפוס פון יעדע form באזונדער, דברי ר' מאיר, רבי יהודה אומר מאחת על הכל, מודה רבי יהודה בלוקח מן המנפל, ער קויפט פון א מאנאפאל, שהוא מעשר, עס דארף מעשר'ן מכל אחד ואחד. משנה ה', הלוקח מן העני, איינער קויפט פון א ארעמאן, וכן העני שנתן לו פרוסת פת, או פרחי דבלה אדער שטיקל געפרעסטע פייגן, מעשר זאל ער מעשר'ן מכל אחד ואחד, ובתמרים ובגרוגרות און ביי טייטל און פייגלען, בולל קען ער אויסמישן ונוטל און אפשיידן. אמר רבי יהודה, אימתי, בזמן שהמתנה מרובה, אבל בזמן שהמתנה מועטת, מעשר מכל אחד ואחד. משנה ו', הלוקח מן הסיטון, איינער קויפט פון א איינער וואס פארקויפט פון א הירט הענדלער, וואס מיינט עס? ער פארקויפט מיט גרויסע צאל פאר די געשעפטסמאן, א wholesaler. וחזר ולקח ממנו שניה לא יעשר מזה על זה, אפילו מאותו הסוג, אפילו מאותו המין. נאמן הסיטון לומר משל אחד הם. משנה ז', הלוקח מבעל הבית וחזר ולקח ממנו שניה, מעשר מזה על זה, אפילו משתי קופות, אפילו בשתי עיירות. בעל הבית שהיה מוכר ירק בשוק מזמן שמביאין לו מגנותיו, מעשר מאחת על הכל מגנות אחרונות, מעשר מכל אחד ואחד. משנה ח', הלוקח טבל, איינער קויפט טבל, משני מקומות, מעשר מזה על זה, אף על פי שאמרו אין ראויים לישראל למכור טבל, אלא לצורך. משנה ט', מעשר משל ישראל על של נכרי, משל נכרי על של ישראל, משל ישראל על של כותים, משל כותים על של כותים, רבי אליעזר אומר משל כותים על של כותים, רבי אליעזר אסר'ט אפצושיידן מעשר ביי פרוכט פון כותים על של כותים אויף פרוכט פון כותים. ווייל ס'קען זיך טרעפן אז איין כותי געמעשר'ט ווייל ער האט געוואלט נוצן תבואה פאר זיין געברויך און דערנאך האט ער באשלאסן עס צו פארקויפן, און די צווייטע כותי פארקויפט אומגעמעשר'ט. משנה י', עציץ נקוב, א געלעכערטע vase, הרי זה כארץ, עס איז אזוי ווי ערד, אזוי ווי הייסט עס אזוי ווי מחובר לקרקע. תרם הארץ על עציץ נקוב, מעציץ נקוב על הארץ, תרומתו תרומה. משאינו נקוב על הנקוב, תרומה ויחזור ויתרום, מן הנקוב על שאינו נקוב תרומה ולא יעשה אוכל עד שיוציא עליה תרומת המעשרות. משנה י"א, תרם מן הדמאי על הדמאי, מדמאי על הוודאי, תרומה ויחזור ויתרום, מן הוודאי על הדמאי, תרומה לא יעשה אוכל עד שיוציא עליה תרומת המעשרות. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת ברכות דף ט"ו עמוד ב', תנא רב עובדיה קמיה דרבא. רב עובדיה געלערנט פאר רבא, שטייט אין פסוק ביי קריאת שמע ולמדתם, ולמדתם לערנט מען פון דעם שיהא לימודך תם. אז זיין לערנען זאל זיין גאנץ, וואס מיינט צו זאגן גאנץ? בשעת ער זאגט די ווערטער זאל עס נישט זיין צוזאמגעכאפט צוויי ווערטער, שיתן ריווח בין הדבקים, עס זאל זיין, מען זאל געבן space צווישן ווערטער, וואס ווען מען connect זיי צוויי ווערטער sound עס ווי איין ווארט. אמר רבא בתריה, רבא האט נאך נאכגעזאגט, מען מיינט צו זאגן כגון. ער האט געגעבן details, וועלכע? על לבבך. ווען מ'זאגט על לבבך ווי איך sign דאס יעצט, איינער וואס האט נאך קיינמאל נישט געהערט די ווארט, זאגט מען וויאזוי spell סטו על לבבך? עין למד בית בית כף, על לבבך, על לב, so אין דעם דארף מען זאגן על על לבבך, געב א space אינדערמיט. אדער על לבבכם, אדער בכל לבבכם, אדער בכל לבבך, עשב בשדך. זעט אויס אז דעמאלטס האט מען געזאגט די ווייס און די בית צוזאמען עשב בשדך, עשב ב, עשב בשדך, עשב בשדך, דארף מען מאכן א space אינמיטן. ועבדתם מהרה, נישט עבדתם מהרה. הכנף פתיל, הכנף פתיל. אויך, ס'איז דא א פיי און א פיי צוזאמען, ס'וואלט גע sound ווי איין ווארט, דארף מען עס צוטיילן. אתכם מארץ, אתכם מארץ, די היינטיגע חומשים, די היינטיגע סידור'לעך האבן שוין אזא bracket, א space מען לייגט אינמיטן, אז מען זאל געדענקן צו אפטיילן פון דארט און דארטן. אמר רב חמא בר חנינא האט רב חמא געזאגט נאך פון חנינא, כל הקורא קריאת שמע ומדקדק באותיותיה, דער וואס ליינט קריאת שמע און מדקדק אין די אותיות זאל זיך זאל ארויסזאגן יעדע ווארט, מצנן לגיהנום, פאר אזא מענטש מאכט מען קאלט דעם גיהנום, שנאמר וואס שטייט אין פסוק בפרש שרקי מלכים בה תשלג בצלמון, לערנט מען אין פסוק אל תקרא בפרש, בפרש, אלא בפרש, מען זאל זאגן בפירוש, אל תקרא בצלמון, אלא בצלמוות. ואמר ר' חמא בר חנינא, למה נסמכו אהלים לנחלים, פארוואס שטייט די ווארט אהלים נעבן די ווארט נחלים, דכתיב וואס שטייט אין פסוק, כנחלים נטעו, אזוי ווי טייכן וואס ציען זיך ווייט, כגנות, אזוי ווי כגנות עלי נהר כאהלים נטע, און ווי געצעלטן וואס דער אייבערשטער האט פארפלאנצט, לומר נאך צו זאגן מה נחלים מעלין את האדם מטומאה לטהרה, אזוי ווי א נחל, א וואסער קען ברענגען מענטשן א ברענג וואס גייט אריין וואס איז טמא, ווערט עס ריין, אף אוהלים מעלין, אזוי קענען די געצעלטן ארויפברענגען לערנען תורה, את האדם מכף חובה לכף זכות. אויבן אין משנה שטייט אזוי, הקורא למפרע לא יצא, איינער, הקורא למפרע איינער וואס ליינט צוריקצוועגס די פרשה פון קרישמע האט ער נישט יוצא געווען. אונז האבן שוין געטייטשט אמאל, הקורא למפרע איינער איז stuck אין זיין past און ער בלייבט נאר דארטן, לא יצא ער קיינמאל נישט ארויסגיין פון דעם, ער דארף קענען נעמען די past and feel it and let it go and allow to heal, because די לעבן איז נישט צו לאנג און מען דארף אריינכאפן יעדע מינוט וואס מען האט צו קענען נישט זיין אזוי א victim, אפילו מען איז א victim דארף מען קענען זיין א thriver און survive ן דאס און גיין ווייטער און עס נעמען און גיין fully, יא איך בין דורכגעגאנגען pain, יא מען האט מיך בא'עוול'ט, יא יענער איז שולדיג, אלעס איז אמת, but now אז דו גייסט נישט ווייטער who is suffering? Only you. So הקורא למפרע לא יצא. רבי אמי ורבי אסי הוו קא כתרן ליה לגננא לרבי אלעזר. רבי אמי און אסי האבן געפלאכט א חופה פאר רבי אלעזר וואס האט געהאלטן ביים חתונה האבן. אמר להו, האט רבי אלעזר וואס איז געווען דער חתן געזאגט צו רבי אמי און רבי אסי, אדהכי והכי ביזדערווייל איזיל וועל איך גיין, ואשמע מילתא דבי מדרשא איך גיי לערנען אביסל אין בית מדרש, לאמיך הערן וואס וואס גייט וואס מען הערט דארטן וואס מען זאגט דארטן. ואיתי ואימא לך און איך וועל צוריק קומען, איך וועל אים זאגן וואס מען האט געלערנט אין בית מדרש. אזל, איז רבי אלעזר געגאנגען, אשכחיה לתנא לתנא דקתני קמיה דרבי יוחנן. אין בית מדרש האט געטראפן ווי א תנא האט געלערנט פאר רבי יוחנן. קרא וטעה, אז איינער האט געלערנט קריאת שמע און האט זיך טועה געווען, ואינו יודע להיכן טעה. ער ווייסט נישט ווי אין קריאת שמע ער האט זיך טועה יעצט טועה געווען, ער האט זיך טועה געווען. באמצע פרק, אויב געפינט זיך יעצט אינמיטן פון א קאפיטל, יחזור לראש, זאל אנהייבן פון אנהייב. בין פרק לפרק, אויב ווייסט ער נישט אויב ווייסט ער האט געהאט געענדיגט א קאפיטל און געדארפט אנהייבן די אנדערע קאפיטל, אבער ער געדענקט נישט וועלכע קאפיטל ער האט געדארפט צו אנהייבן זאגן, יחזור לפרק ראשון זאל אנהייבן פון די ערשטן, וואס הייסט והיה אם שמוע, בין כתיבה לכתיבה, אויב ער ווייסט ער האט געדארפט זאגן וכתבתם און ער ווייסט נישט צו ער האלט ביי די ערשטע וכתבתם צו די צווייטע וכתבתם, עס מאכט זיך אמאל מען טראכט נישט וואס מען זאגט, מען האלט וכתבתם און מען גייט וכתבתם און מען זיצט בסך בשער, איך האב אויסגעלאזט א גאנצע שטיקל. אמר רבי יוחנן לא שנו אלא שלא פתח למען ירבו ימיכם, דאס מיינט נאך נישט אנגעהויבן למען ירבו, אבל פתח למען ירבו ימיכם, אויב האט שוין יא אנגעהויבן למען ירבו ימיכם, סירכא הנקט ועשה, איז די פרשה האט מען שוין געוואוינט צו זאגן, און דא מאכט מען נישט מער א טעות ביז צום סוף פון די פרשה, איז אויב ער געהאט וועלכע טעות, דארף ער נאר צוריק גיין ביז די קאפיטל פון אמת ויציב, ווייל די פרשה איז מען געוואוינט צו זאגן און ער האט זיכער נישט געמאכט קיין טעות. אז איז רבי אלעזר צוריק געקומען ואמר לי, ער האט נאכגעזאגט צו רבי עמרם וואס ער האט געלערנט אין בית מדרש, אמר לי האט ער געזאגט, אילו לא באנו אלא לשמוע דבר זה, דייני, ס'איז געווען אזא important הלכה, אויב ווען איך וואלט עס נישט געהערט דאס אליינס, אויב וואלט מען נישט אהער געקומען דא נאר צו האבן געהערט די זאך וואס דו האסט יעצט געברענגט פון בית מדרש, איז שוין געווען גענוג ווערט אהער צו קומען. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש פרשת ויקהל, ותא חזי קומען זיי בכל יומא כרוזא כרא יעדן טאג גייט ארויס א כרוז, כל בני עלמא בכו קיימא מלה דא ודאי. ס'גייט פאר א מורא'דיגע זאך יעדן טאג בשעת ווען א מענטש דאווענט, אונז כאפט מען נישט אז ווען אונז דאווען מיר, נעמען זיי בסדר און מ'גייט נו ני נו מנין אה חיים גוש רב גוש ניין עס גייט גוש מיין רב ווען איך זעה איך ווען גיי ארום אין אנדערע פלעצער למשל איך בין געווען אין טוניזיע איך האב געזען ווי אידן דאווענען דארטן יעדעס ווארט ווערט געזאגט שטאטעלעך אין מאראקא אויך שטאטעלעך יעדע ווארט פסוק ביי פסוק ווען עס ווען די בעל תפילה זאגט ברוך אתה ה' די גאנצע קהל זאגט ברוך הוא וברוך שמו ס'איז נישט חיב שמו אמן. ס'איז א געוואוינהייט, נאר מען האלט מיט יעדעס ווארט איז א, ס'איז מורא'דיג, איך בין ממש געווארן, ס'האט מיך געהיט. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני ברוך שמו וביום הרביעי פרים עשה אילים שיניים כבשים בני שנה 14 תמימים מנחתם ונסכיהם. so האב איך געזען איין זאך, ווען מען דאווענט געשען נאך זאכן, און דעמאלטס איז אין טוניזיע זענען זייער שטארק די אידן אונטער קבלה, זיצן פשוט, עס קוקט אויס ווי פשוטע אידן, זיצן און לערנען זוהר א גאנצע נאכט, זיי ליגן אין העכערקייט אייביג, so במילא פארשטיי איך אז ווען זיי ווייסן ווען זיי דאווענען ווייסן זיי דא געשענט העכערע זאכן, דא געשענט magical זאכן, און אזוי ווי אין די וועלט, אין א וועלט פון אונז פארשטיי מיר אונז, אזוי ווי א מענטש, אז ס'איז דא אזעלכע romantic settings, וואס מיינט צו זאגן אז א אז א מאן מיט א פרוי טרעפן זיך און מען טרינקט אביסל champagne, מען טרינקט צינדט אן א לעכט, מען צינדט אן מוזיק, וואס איז פשט אין דעם? דאס מען בויט א setting, מען בויט א setting אז דאס זאל זיין נישט סתם כאפ לאפ, ס'זאל זיין, ס'זאל זיין בדרך, בדרך אהבה, ס'זאל זיין אז דא געשענט א א situation ווי א מענטש מיט נאך א מענטש ווערן נענטער איינס צום צווייטן, און זיי קומען צו צו א מורא'דיגע, צו א יחוד, צו א איינס, צו א oneness, ס'טייטש איינע מענטש איז א האלבע מענטש, די אנדערע מענטש איז א אנדערע האלב מענטש, און ווען זיי קומען זיך צוזאמען, געשענט א יחוד. נאר מען דא א זאך וואס הייסט אין א spiritual level וואס הייסט לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה. וואס הייסט קודשא בריך הוא ושכינתיה? חלילה וחס איז דא צוויי באשעפערס און זיי דארפן זיך צוזאמקומען? ניין. נאר קודשא בריך הוא איז בבחינה אז די אייבערשטער איז די בחינה פון דאס קודשא בריך הוא איז דער הייליגער, אבער אין די זעלבע צייט יעדע איד איז א חלק אלוקי ממעל ממש. דאס מיינט זאגן די שכינה ווען די שכינה רוהט, שכינה מיינט זאגן רוען, ווען דער אייבערשטער רוהט אין אונז ווערט מען אונז אנגערופן שכינה. נאר ווען אונז זעמיר disconnected מיטן אייבערשטן זעמיר אונז שכינה בגלותא, שכינתא בגלותא. אבער ווען ס'קומט צו צו א מצב אז דער אייבערשטער מיט אונז ווערן connected, דאס מיינט צו זאגן ווען א איד connect זיך צום אייבערשטן, connect ער כביכול דעם קודשא בריך הוא ושכינתיה און ס'ווערט א יחוד, ס'ווערט ער ער מעלה ער ברענגט אריין אז כביכול דער אייבערשטער האט איז דא השראת השכינה אז אויף דער וועלט ווערט אנערקענט דעם אייבערשטער'ס נאמען און דורך דעם ווערט א יחוד אזוי ווי ער create אז דער אייבערשטער זאל רוען דא, און דאס געשען דורך זיין מצוות, דורך זיין דאווענען, so ווען מען דאווענט איז דא די אלע וואס ליגן אין די אלע די סידור'לעך וואס מען זעט, ווי מען זעט שטייט עולם, מען גייט יעצט אריין אין עולם העשיה, אין עולם הבריאה, אין עולם יצירה, אין עולם אצילות, ס'איז אלעס אין levels פון מען גייט העכער, אזוי ווי ס'איז דא א וועלט וואס אונז זעמער אין, און ס'איז א וועלט וואס אונז ווייסט מען אז ס'איז דא א הימל מיט א לבנה מיט rules מיט laws, אז ס'איז דא א זאך וואס הייסט די law of gravity, ס'פאלט אראפ א זאך וואס גייט אזוי, און אז פייער גייט ארויף, heat rises, cold air sinks, די אלע זאכן rules וואס גייט פאר אויף די וועלט. אבער אזוי ווי אונז האבן אזא מין וועלט, איז דא אין spiritual levels איז דא נאך וועלטן. איז דא א וועלט עולם הבריאה און עולם היצירה, און נאכדעם איז דא א וועלט וואס הייסט עולם האצילות, דאס איז די highest level. און קענסט נישט געבן א לויף אריין גלייך אהין, נאר גייסט איין level, נאך א level, נאך א level, נאך א level. און די אלע levels, וויאזוי קומט מען צו די levels? נישט אזוי ווי אין די וועלט דארף ווייסט מען אז ארויפצוגיין א level מוז מען ארויפגיין steps, און כדי אנצוקומען דארטן אדער א elevator. פונקט אזוי ווי פאר די elevator געווען האט מען נישט געוואוסט אזא מין נאך א זאך, וויאזוי קען מען ארויפגיין? מען מוז גיין מיט steps, מען מוז ארויפקריכן. פלוצלינג איז ארויסגעקומען א elevator, מען איז געוואר געווארן, קענסט אריינגיין אין א room, און די room שטעלט דיך ארויף אויבן. נאר מען איז געוואר געווארן אז דו קענסט נאך מער, היינטיגע צייטן, איך קען ארויפגיין, איך צינד אן, איך טו מיך אן אזעלכע גלעזער וואס הייסט virtual reality, און איך קוק ארויף און איך פלוצלינג בין איך אויפן צווייטן, אויפן דריטן, אויפן פערטן. די זעלבע זאך איז דא, נאך סאך פאר virtual reality האבן בעלי מקובלים, בעלי מחברים געוואוסט אז מען גייט אריין אין מוח'ן, און מען קומט אן פון איין level צום צווייטן level, צום דריטן level, צום פערטן level, און וועגן דעם טוט מען נישט certain זאכן ביי תפילה, די תפילה איז אויסגעסעט אויף א אופן, די אנשי כנסת הגדולה האבן עס מתקן געווען אויף א level, אז ס'זאל זיין אז מען זאל אנקומען צו די אלע levels, מען זאל קענען travel ן ארויף פון איין עולם צום צווייטן עולם, און אפילו אונז ווייסן מיר נישט וואס אונז טוהן מיר, געשענט עס anyways. נאר די וואס ווייסן איז עס א עקסטערע געשמאק צו קענען מיטהאלטן וואס ס'גייט פאר דא. למשל, ס'איז דא א זאך וואס הייסט פסוקי דזמרה. זמרה קען טייטשן זמירות, די זמירות פון דוד המלך, מ'זאגט קאפיטלעך תהילים דארטן. וואס איז פסוקי דזמרה? ס'איז אלעס קאפיטלעך תהילים, הללוקה, כל נשמה הללוקה, הללוקה, נו שטעלט מען זיך אויף, נו זעצט מען זיך אראפ. וואס זענען די אלע זאכן? פלעין מ'איז מיד יעצט שטעלט מען זיך אויף, זעצט מען זיך אראפ און מ'מוז זיך אפרוען? אלעס ליגט אין דעם העכערע זאכן. און אסאך באהאלטענע זאכן, נאר אונז ווייסן מיר עס אלס פי על מנהג, מען טוט אזוי, מען טוט אזוי, מען ווייסט נישט אז ס'ליגט אין דעם טיפערע זאכן. דא גייט אונז אביסל reveal ן דער רבי שמעון בן יוחאי דא אינעם זוהר, אביסל reveal ן וואס געשעט אין די אלע צייטן און פארוואס אונז טוהן מיר די אלע זאכן. און אונז זאל מיר פארשטיין אז זמרה, פסוקי דזמרה, מיינט נישט סתם מען זינגט זמירות, ווייל זמירות, זמרה, איז דא נאך א פשט פאר דעם. זמירה איז דא א פשט פון ווען מען נעמט, אז מען נעמט א א טרויבן, מען וויל אז די טרויבן זאל וואקסן גוט, גייט מען און מען שניידט אוועק certain קליפות, מען שניידט אוועק certain certain זאכן וואס מען דארף נישט האבן, כדי ס'זאל וואקסן בעסער די פרוכט. so די זעלבע זאך איז, ס'איז דא קליפות וואס כאפן זיך אן אייביג אין יעדע הייליגע זאך וואס מען טוט. so מיט פסוקי דזמרה, דורך די זמרות, דורך די זמירות, זמורה, שניידט מען אוועק אויך די אלע פאר קליפות, און מיט דעם איז מען מעלה אז מען קען אנקומען מיט א גאנצקייט, און מיט א, אז מען נעמט אוועק, דאס טייטש ווען איינער איז, וויל זיין romantic מיט זיין, זיין significant other, מיט זיין הייליגען spouse, יא? so א מאן צו א ווייב אדער א ווייב צו א מאן, ער וויל ווערן connected, so וואס געשענט איז, ער קען זיין אויפן phone אזוי גאנצן צייט און טון וויכטיגע זאכן, אבער כדי צו קענען זיין fully אין engrossed מיט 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 זיין מיט זיין באליבטע, וואס טוט ער? ער נעמט אוועק די phone אין זייט, איך האב נישט קיין phone יעצט, קוקט אריין אין די אויגן, יא, וואס זאגסטו? און מען הערט אויס איינער דעם צווייטן, וואס געשענט איז אז אלע קליפות לייגט מען אוועק אין די זייט, און מען focus ט איינער אויפן צווייטן עס זאל זיין א יחוד, עס זאל זיין one, right now it's only only one in the world איז די, ס'איז נישט דא קיין אנדערש אויף די וועלט, און דאס געשענט אז ס'ווערט מער און מער שטערקער די אהבה און די איינציגקייט, און מען ווערט העכער און העכער ווילאנג מען קומט אן צו א מדריגה פון באמת פון יחוד. so, דא גייט מען זען דא וואס גייט פארקומען אביסל דא אזוי. ס'שטייט קחו מאתכם תרומה לה' זאגט די הייליגע זוהר הקדוש. ואי תימא וועסטו פרעגן די קשיא מילא עלייכי אז ס'איז זייער שווער ארויף צו ברענגען, וואס הייסט ס'איז זייער שווער זאגסט זיך קחו מאתכם תרומה לה' תרום לה' מיינט זאגן תרום היי היי איז די איז גייט ארויף אויף מלכות, און די שכינה איז מרומז אין די אות ה', און הוויה איז די מידת תפארת, so ער גייט תרום השם, ער גייט מאכן א מלכות איז די שכינה וואס איז כלל ישראל, אזוי ווי אונז האבן פריער גערעדט, יעדע איד איז א חלק אלקי ממעל דאס איז שכינה, און נאכדעם איז דא תפארת די אלע מידות תפארת וואס איז קודשא בריך הוא, און כדי צו connect ן וויאזוי איז מלכות, מלכות מיינט צו זאגן ווען איז מלכות א זאך, ווען ס'איז portrayed, ווען ס'איז ווען ס'איז אין מלכות בלי עם, אין מלך בלי עם, ווען די וועלט גייט, ווען די מענטשן גייען אה, קערשט אהן די קעניגרייך, ווען מלכות קומט אראפ, דעמאלטס ווערט מען געוואר אז אלע זאכן וואס דער מלך טוט, אז דאס איז דאס איז עכט, און במילא ווען ס'ווערט דער דער יחוד, דאס צו טון הייסט תרום היי, ברענגסט ארויף דעם היי, ברענגסט אים ארויף צו די צו די צו די תפארת. מה יביאהו, שטייט כל נדיב לבו יביאהו, שטייט נישט יביא, ס'וואלט נארמאל grammatically וואלט געדארפט שטיין יביא, זאל ברענגען. יביאהו איז again דא מרומז אז נאך א זאך. אז וואס? אלא מהכא אליפנא רזא לצלותא. פון דא לערנט מען זיך ארויס די secret וואס גייט פאר ביי תפילה. דבר נש דדחיל למריה, א מענטש וואס איז א ירא השם, וואס האט מורא פונעם אייבערשטן מיט א מין awesome, נישט א מורא פון א פחד ער לויפט אוועק, ער באהאלט זיך. מער א מורא פון אזא מין אה! אזוי ווי ווען איינער וואס איז רעספעקט זייער שטארק קומט אריין דא, העסט דיך הייב אויף, העסט זיך נישט יעצט אויפפירן ווי א משוגענער ווי א קוקו ווער איז, ווייל א מענטש וואס דו האסט א מורא'דיגע רעספעקט על אחת כמה וכמה ווען דו ווייסט אז דער אייבערשטער רוהט געפינט זיך דא, העסט זיך אויפפירן אויף א certain level אנדערש ווי ערגעץ אנדערש, because דו האסט א יראת השם, יראת שמים, און מכוון ליביה יראתיה בצלותא, און די דאווענען נישט plain נאר דו דו האסט intentions דא, דו האסט א כוונה, דו ביסט מכוון דיין הארץ און דיין מח און דיין מויל, ס'איז דריי כוחות, ס'דא כח פון הארץ, פון emotion וואס דו ווילסט עס טון, ס'דא מויל, lip service, מ'קען רעדן plain רעדן, אבער מ'קען עס טון מיט הארץ, און מ'קען טון מיט מח וואס איז intent, איך ווייס בכוונה וואס איך וויל יעצט זאגן, וואס איך וויל טון. ווען מ'איז מכוון די הארץ, זיין ווילן, בצלות ביים דאווענען, אתקן תיקונא לעילא, דעמאלטס איז מתקן גרויסע תיקונים אויבן, כמה דאוקמוה, אזוי ווי מ'האט שוין אסאך מאל גערעדט אין זוהר, און אנדערע פלעצער וואו ס'שטייט, לויט ווי מ'גייט ארויף די אלע עולמות פון איין דרגה צום צווייטן דרגה, לויט די סדר פון זייער ארויפגאנג אזוי ווי צום פריער גערעדט פון אבי"ע, עשיה, בריאה, יצירה, אצילות, און די אלע מדריגות. בקדמיתא, אין די אנהייב פון די דאווענען, הייבט זיך עס אן בשירין ותשבחין, ס'איז שירה ותשבחות, דקאמרן, מלאכין עילאין לעילא, וואס דאס זאגן אויך די מלאכים, די אויבערשטע מלאכים, זאגן דאס פסוקי דזמרה, דאס איז די פסוקי דזמרה, וואס מ'שניידט אוועק דעמאלטס די אלע קליפות, און מ' focus ט מ'הייבט אן א romantic setup ווי מ'זאגט, א spiritual romance. ובההוא סידורא דתשבחין, אין יענע סדר פון תשבחות, דקאמרי ישראל לתתא, וואס די אידישע קינדער זאגן דא אונטן, ווען אונז זאגן מיר עס דאס, איהי קשיטת גרמא, דעמאלטס איז די שכינה באצירט זיך מיט דעם, די שכינה, ס'איז כביכול אזוי ווי א מיידל וואס גייט ארויס אויף א date, טוט זיך אן שיינע קליידער, טוט זיך אן שיינע jewelry, און set זיך אויף אז ס'זאל זיין א גוטע יחוד דא. ואתתקנת בתיקוניה, און זי איז מתקן מיט אירע תיקונים כאתתא דאתקשטת לבעלה, אזוי ווי א כלה וואס איז זיך באצירט זיך פאר איר מאן, א פרוי וואס באצירט זיך פאר איר מאן, מיט אזוי איז כביכול די שכינה באצירט זיך צו קענען האבן דעם יחוד מיט די קודשא בריך הוא. און בסידורא דצלותא, בצלותא, אין די סדר פון דאווענען, וואס טייטש, איז עס אויסגעשטעלט אויף אזוי, עס איז דא א סדר פון תפילה ווי מען זיצט, ס'טייטש פון יוצר אור ביז שמונה עשרה דאס דארט זיצט מען, דארטן איז בהאי תקונא דצלותא דמיושב אתקינא לאמתהא, דעמאלטס ווערן מתוקן דארטן א תיקון פון די יונגע, ס'טייטש אזוי ווי א קעניג, ווען א קעניג גייט איז דא youngsters, איז דא וואס זיי זענען דארטן אפצוגעבן דעם כבוד אז פאר דעם מלך, דאס איז די שיינקייט פון דעם. so ביז שמונה עשרה איז דא זיבן היכלות פון בריאה, גייט מען ארויף צו א נייע level, ס'טייטש קודם איז מען געווען אין אין די סדר פון איין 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 וועלט, און יעצט גייט מען ארויף צו בריאה, עולם הבריאה, וואס איז די בחינות פון שבע הנערות הראויות לתת לה בבית המלך, וואס מען זעט אין מגילה, דאס איז די זיבן יונגע חברה, און זיי ווערן דורך דעם א תיקון, וכל אינון דילה, און אלע זייערע היכלות, און מתקשטן כל אינון בהדה, אזוי ווי אונז פארשטייען מיר אויף די וועלט אז ס'איז דא א זאך ווי מען טוט אן א bracelet, א choker, א אוירינגל, מיט דאס אויב ס'פעלט איינס גייט מען זוכן מ'טרעפט עס, אזוי אויך כביכול אויף די מין זאך איז דא אזא מין זאך פון א בחינה פון די וועג וויאזוי ס'ווערט מיוחד דורך דעם פון די אלע פון דורך די תפילות אז מ'ווערט אנגעגרייט אז זאל ארויפגיין אויבן פאר די יחוד מיט די שכינה. לבסוף דאתקין כולא ואתדרי, איינמאל ס'איז שוין אלעס מתוקן ס'איז שוין מסודר אזוי ווי ס'דארף צו זיין, כד מטו לאמת ויציב ווען מ'קומט אן צו אמת ויציב, כדין כלה מתתקנא איהי ואלמתה, דעמאלטס די כלה איז איז שוין אנגעגרייט און די אירע יונגע, ס'טייטש די מלאכים הייבן אויף ארויפצוברענגען איר, ארויפצוטראגן, עד דמטו לגאול ישראל, ביז ווילאנג מ'קומט צו גאול ישראל אבער תהלת קל עליון, דעמאלטס שטעלט מען זיך אויף יעדער איינער, כדין איצטריך למיקם כולא על קיומיה, דעמאלט מוז זיך יעדער איינער אויפשטעלן דארטן אויף זייער שטיין, אזוי ווי ס'ווערט מפורש דארטן, אז דעמאלטס קומט מען נישט אן צו א מדריגה פון א העכערע level. בגין דכד בר נש מטי לאמת ויציב וכולא אתתקן, ווייל ווען א מענטש קומט אן צו מיט זיין תפילה דארטן צו אמת ויציב און אלעס איז שוין מיט א מיט א ריכטיגע תקנה, עולמתא נטלא לה, די אירע יונגע, ס'טייטש די אלע energies פון די יונגע, נעמען איר ארויף, ואיהי נטילת גרמא, און זי נעמט זיך אליינס, לגבי מלכא עילאה, און גייט ארויף צו די מלך עליון, צו קודשא בריך הוא. כיוון דמטו לגאול ישראל, אזוי ווי די קומט צו גאול ישראל, מען ענדיגט צו ברוך אתה ה' גואל ישראל. אה, עס קומט אן צו א מאמענט, כדין מלכא קדישא עילאה נטל בדרגא, דעמאלטס ווען ער קומט אן צו גאול ישראל, דעמאלטס דער הייליגער מלך, דער הייליגער אייבערשטער, איז איז פארט ארויף מיט די מיט די מיט די מדריגות, און ער גייט ארויס ונפיק לקבלא לה, אזוי ווי ביי א חתן ווען די כלה קומט אריין צו די חופה, די חתן step ט forward צו מקבל זיין די חופה, די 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 כלה, אזוי אויך כביכול די קודשא בריך הוא איז accepting און receiving די כלה וואס האט זיך געגרייט דורך אלס פסוקי דזמרה און אלעס אנצוקומען צו די מדריגה, ער גייט אין פאראויס און נעמט אזוי אונטער די חופה, אזוי נעמט ארויף דאס, אזוי געשענט יעדעס מאל מען דאווענט, געשענט אזא מין יחוד, ואנן מקמי און אונז, מקמי מלכא עילאה, פארן אייבערשטער, פארן דעם מלך עליון, בעינא לקיימא על כיומנא דארף מען שטיין באימתא וברעדה, מיט א אה, מיט א אס, מיט א אימה, ברעדה מיט א דערציטערניש, און וויסן וועם שטייסטו דא, דא איז נישט סתם אזא א חתן, דו שטייסט פארן מלך מלכי המלכים, דהא כדין אושיט ימינא לגביה, און דעמאלטס כביכול דער אייבערשטער שטעקט ארויס זיין רעכטע האנט, זיין רעכטע ביי אבות, ברוך אתה ה' אלקינו ואלקי אבותינו, אלקי אברהם, גייט ארויס אלקי אברהם, וואס טוט ער דארט מיט דעם? ער express ט דעמאלטס וואס רעכטע הענט, רעכטע הענט אין אונזער level מיינט רעכטע הענט, but אונז ווייסט מען שוין אויך על פי קבלה וואס איז רעכטע זייט, חסד, דער אייבערשטער שטעקט ארויס די כביכול די מידה פון חסד, און ולבתר שמאליה, און נאכדעם שטעקט ער אויס די לינקע, דאס איז גבורה, דאס איז ביי יצחק, דשוי ליה תחות רישיה, וואס ער לייגט אונטער די קאפ אין א בחינה פון שמאלו תחת ראשו, וימינו תחבקני, און וואס געשענט אז מען גייט מיט איין האנט אזוי און מען גייט איין האנט אזוי, די אייבערשטער נעמט דיך ארום מיט, די נעמט ארום די שכינה כאילו כביכול מיט די אידיש, די איד מיט די רעכטע האנט, אזוי ווי מריצה'ס האנט, but ס'מיינט צו זאגן מיט די רעכטע מיט חסד, און נאכדעם מיט גבורה, וואס געשענט אז ס' create א hug, און לבתר אתחבקו תרוייהו כחדא בנשיקין, ס'קומט אויס אז ס'דא א hug און קישעס, ואילין אינון תלת קדמייתא, דאס געשענט שוין אז תפארת איז א result, דאס זענען די ערשטע דריי ברכות וואס דאס געשענט אז די דריי מידות וואס ווערן אנגערופן חסד גבורה תפארת, וואס איז די רעכטע זייט און די לינקע זייט דאס איז א hug, דאס געשענט אז דער אייבערשטער כביכול hug ט יעדן איד און געבט אונז דעם hug. ובעי בר נש לשואה ליבא רעותיה, און א מענטש דארף זיין הארץ זאל זיין דארט אין זיין רצון, און לכוונה בכל הני תיקונים וסידורין דצלותא, און מכוון זיין דורך די אלע תיקונים און ביי די סידור פון דאווענען, פומיה איז א מויל, וליביה איז א הארץ, ורעותיה און זיין רצון כחדא אזוי ווי איינס, איז שבי אחד בליבו ואחד ב, דאס דארף אלעס זיין איינס, ווען מען איז אלעס איינס, מען ווייסט דא איז א יחוד די אייבערשטער און די האט אונז ליב, און אונז האבן ליב דעם אייבערשטן, אונז גיימער אזא מדריגה פון צו קענען פארשטיין וואס דאס מיינט. השתא, יעצט, די מלכה עילאה און מטרוניתא אינם בחיבורא בחדוה ואינון נשיקין יעצט ווען ס'איז דא די די מלך עליון וואס ווערט אנגערופן די מידת תפארת, וואס זענען די זעקס מידות, והמלכה די מיינט צו זאגן די די מלכה מיינט צו זאגן די מידת המלכות, וואס זענען יעצט אין connected אין אין א joyous אין א מורא'דיגע בחדוה מיט א שמחה באינון נשיקין, וואס ווערט אנגערופן די אלע ברכות אינמיטן ווערט אנגערופן נשיקין פארוואס? ווייל ס'איז דא יעצט א level, ס'איז די beginning פון די שמונה עשרה, דאס איז אבות, און די end פון שמונה עשרה איז הודאה, און אינמיטן איז דא בקשות, מען בעט פאר די וועלט, מען בעט פאר די כלל, מען בעט פאר ברך ברך עלינו, אתה חונן לאדם דעת, מען בעט פאר זיך, מען בעט, מען בעט, דאס איז שוין בקשות, אזוי ווי כביכול, אזוי ווי להבדיל, ווען אדער ווי ווען א מענטש, א human being איז אין א מורא'דיגע loving state מיט זיין significant other, דעמאלטס איז א גוטע צייט צו קענען בעטן, ווייסט, כ'האב אייביג געוואלט דאס און דאס, כ'האב אייביג געוואלט יענץ און יענץ, איז א מורא'דיגע זמן עת רצון וואס דעמאלטס קען מען בעטן פון פון איינעם די אנדערן א זאך וואס סתם אינמיטן א שווערן דינסטאג וואלסטו נישט וואלסטו באקומען איך בין busy איך קען נישט איך קען נישט afford ן דאס, אבער ווען מ'איז אין א מורא'דיגע loving state דעמאלטס קען מען בעטן דעמאלטס קען מען בעטן מען באקומט, כביכול דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט אויף אזא מין level אז ווען מ'דאווענט און מ'קומט אן נאך די אבות וואס דעמאלטס created די spiritual hug דעמאלטס איז א גוטע צייט צו בעטן בקשות, private בקשות, מיין אתה חונן לאדם דעת, סלח לנו כי חטאנו, מחל לנו מקייני כבשוני, נאכדעם בעט מען רעינו וענינו, די אלע זאכן, ברך עלינו, השם אלקינו, השיבנו בינה תורתך, מען בעט די אלע זאכן וואס זענען אייגענע personal זאכן וואס הייסן משאל שאלתן ישאל, דעמאלטס קען ער בעטן וואס ער דארף, דהא כדין שעתא דרעותא, ווייל דעמאלטס איז דא א שעת רצון. כיוון דשאל בר נש שאלתו מקמי מלכא מטרוניתא, וויבאלד דער מענטש בעט זיך זיינע שאלות פארן מלך און א מלכה, יעצט איז א מורא'דיגע זמן, ער האט עס דא, כדין יתקין גרמיה ברעותא וליבא לתלתא אחרינין, דעמאלטס קען ער זיך שוין גרייטן אויכעט מיט זיין רצון און זיין הארץ צו די דריי לעצטע ברכות, ווייל ער בעט די אלע זאכן, גייט ער אוודאי זיכער באקומען די אלע זאכן, איז די איז די result פון דעם איז לאתערא חדוה דתמירי, ווערט באהאלטן א מורא'דיגע joy, א באהאלטענע joy, למשל, למשל א מענטש א פרוי וויל זייער שטארק האבן א certain diamond רינגל אדער א certain vacation אדער א certain קלייד וואס זי געוואלט קויפן, און זי ווייסט אז ס'איז נישט אייביג א גוטע צייט צו בעטן די מאן, אבער ווען ס'איז דא א מורא'דיגע loving state state of mind און א זמן וואס דעמאלטס זאגט ער און איך בין אויף אזא גוטן פלאץ איך וויל עס האבן, וואס געשענט איז naturally ווערט זי אזוי happy, wow כ'האב אייביג געוואוסט כ'האב גוט חתונה געהאט, שכוח, thank you so much, you mean so much to me, דאס וואס דו ביסט אזוי איבערגעגעבן צו מיך, וואס מיינט צו זאגן אז ס' expressed א natural reaction פון פון א דביקות, פון connection, פון joy, און union, unity, און די זעלבע זאך אויך הודאה, gratitude, דאנקען. so ווען דעמאלטס קומט ארויס די inner joy וואס כ'האב אייביג אמת, כ'מיין אפילו ווען איך בין busy האב איך די די שמחה און די אהבה וואס איז באהאלטן דא, נאר יעצט וויבאלד ס'איז דא א כוונה מיט די לב, מיט די לב, מיט די מח, מיט די מויל, וואס געשענט איז אז at this point ווערט עס expressed, און ס'ווערט expressed דעמאלטס איז עס דא א וועג וויאזוי ס'ווערט ממש דהא מאילן תלת אתברכו בדביקותא אחרא, מיט די דריי ברכות ווערט דער שכינה געבענטשט מיט די דביקות, מיט א נייע דביקות, מיט א אנדערע דביקות. ויתקין בר נש גרמיה למיפק מקמיה, א מענטש זאל זיך גרייטן ארויסצוגיין פון פאר דעם, פון דארטן, ווייל אין די צייט פון די יחוד איז זאל זאל קיינער נישט שטיין דארטן, ס'זאל זיין נאר ס'איז one on one, וועגן דעם רעדט מען שטילערהייט, ס'איז א שטילע שמונה עשרה, והנחה ליה מחדוה גניזה לאילן תלת, און און ער זאל דארטן לאזן די באהאלטענע שמחה פון די דריי ברכות פון די לעצטע ברכות, ועם כל דא, און כאטשיג די יחוד איז א מיסטער, ס'איז mystery, מיסטער מיינט זאגן mystery, מיסטער מיינט באהאלטן, mystery, אה, און ס'איז און ס'איז נעלם, פון מיט דעם אלעם דארף זיין די היראיסא די יתברכן תתאה מעינן ברכהן דחדוה תמירא, אז א רצון זאל זיין זאל זאלן געבענטשט ווערן די אונטערשטע דורך דעם די אלע ברכות פון די די באהאלטענע שמחה, דאס מיינט זאגן אז דורך די שמחה ווערן געבענטשט אלעס אלע זיינע בקשות אלעס געבעטן, און אזוי ווי ענדיגט שמונה עשרה קומט ער צו צו א מצב וואס זיין result איז די כדין דעמאלטס איצטריך למנפל על אנפו ולממסר נפשו. ס'קומט צו אזא מין אהבה, אזוי ווי א מענטש זאגט, איך געב איבער מיין גאנצע לעבן פאר דיך, I'm ready to sacrifice my life for you, דאס איז א בחינה פון מסירות נפש, מיט דעם פאלט מען אראפ מיטן פנים, און מען איז זיך מוסר נפש, לממסר נפשו, בשעתא דאיהו נקטי נפשין ורוחין כדין ההיא שעתא לממסר נפשו, דעמאלטס ווען די שכינה כאפט זיך אן אין די נפש און די רוח, דעמאלטס איז די צייט זיך מוסר נפש צו זיין. בגו אינן נפשן דאיהי נקטה, אין די נפשות וואס זי כאפט אן, דהא כדין צרורא דחיי איהי כדקויות, אזוי ווי מ'זאגט תהא נשמתא צרירא בצרור החיים, דעמאלטס איז די צרור החיים אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און די שכינה כאפט זיך אן אין די נפשות, און ס'איז גרייט פאר יחוד שלום, דאס איז די highest level, וואס פון דעם איז דא מענטשן וואס קענען אפילו בלייבן stuck forever דארטן און נישט ארויסגיין, וועגן דעם דארף מען זיין רוה און וויסן ווער און ווי וואס ווען אנצוקומען צו די level, דאס איז נישט סתם פאר, נישט יעדער איינער קען משיג זיין דאס, וועגן דעם זאגט מען נישט פאר יעדן איינעם די אלע secrets, פאר יעדן איינעם זאגט מען דא דאווען און זאג תחנון, ווייל ס'איז געווען צדיקים וואס האבן נישט געוואלט זאגן קיין תחנון ווייל זיי האבן נישט געוואלט אריינגיין אין די level, so זיי האבן אייביג געהאט א תירוץ, אה היינט איז א יארצייט, היינט איז דאס, היינט איז יענץ, אייביג געווען עפעס א נייע תירוץ אויף צו זאגן פארוואס מ'זאל נישט. מ'זאל נישט זאגן קיין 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 תחנון. so ס'איז געווען, איך מיין ר' הערשל זידיטשויבער אדער ווער איז עס געווען, וואס פלעגט נישט זאגן תחנון גאנץ חודש אדר, ווייל ער האט געזאגט מ'זאגט מעבר ליום טוב. ס'איז מילא ס'איז יום טוב, ס'איז יום טוב זאגט מען נישט קיין תחנון. אייביג געווען א תירוץ אז נישט זאגן יום טוב נישט אריינצוגיין אין די אין די זמן אין די פלאץ ווי ס'איז א ס'איז very thin line און very dangerous. אבער עס געשענט anyways אייביג ווען מען דאווענט און מען זאגט תחנון אלע זאכן געשען די זאכן אן דעם וואס אונז זעמיר אפילו aware וואס געשענט, but imagine אונז זעמיר aware פון דעם קען מען אנקומען צו די העכסטע levels, דעמאלטס דאווענט זיך אינגאנצן אנדערש, וועגן דעם זעט צדיקים וואס האבן גענומען לאנגע שמונה עשרה, וואס נעמט אזוי לאנג שמונה עשרה? וואס ווי ווי לאנג נעמט עס צו זאגן ברוך אתה, אז זאגסט עס אפילו אזוי לאנג ווי איך האב עס יעצט געזאגט, ביסטו פערטיג אין twenty five minutes, זעה איך איך דענק איך האב געהאט א מנהל ר' משה דוב שווייד פלעגט דאווענען שמונה עשרה שעות אריכות, בלי בלי, און נישט זיך געשאקלט און געפארן, פלעגט זיין אויף א level אז מיין דבוק אינעם אייבערשטן, זאל זיין געזונט און שטארק, ביז 120. so, ממילא איז דא מענטשן וואס זיי זענען אריין געטון אין תפילה, דאס איז א language וואס ס'איז סאך העכער ווי אונז פארשטייען מיר, ס'איז נאך סאך העכער ווי די פשוט'ע די number one וואס מ'דארף זיך אויסלערנען איז plain די פירוש המילות, וואס זאג איך דא? but נאכדעם איז דא וואס נאך ליגט behind דא, דא ליגט זייער אסאך הויכע זאכן. לאמיר אריינגיין אין רמב ם. וכן התקינו אזוי אויך האבן די חכמים, רמב ם הלכות תפילה פרק א', האבן די חכמים מתקן געווען שיהא אדם מתפלל תפילה אחת בלילה, אז מ'זאל מתפלל זיין איין חוץ פון דעם וואס מ'האט מתפלל די צוויי תפילות יעדן טאג, זאל מען דאווענען נאך א תפילה ביינאכט, שהרי אברי תמיד שבין הערבים מתעכלין והולכין כל הלילה, ווייל די אברים פון די קרבן תמיד וואס מ'האט מקריב וואס מ'האט געשחט'ן פארנאכטס, ווערט פארברענט אויפן מזבח א גאנצע נאכט שנאמר וואס שטייט אין פסוק היא העולה על מוקדה, כענין שנאמר וואס שטייט אין פסוק ערב ובוקר וצהרים אשיחה, און צו ביינאכט און צופרי און נאכמיטאג, אשיחה וועל איך שמועסן וועל איך בעטן, ואעמה איך וועל ברומען וישמע קולי און וועסט צוהערן מיין קול, מיין שטימע. ואין תפילת ערבית חובה, מעריב איז נישט קיין חוב, כתפילת שחרית ומנחה, אזוי ווי די חוב פון דאווענען שחרית און מנחה, ואף פי כן, אבער מיט דעם אלעם נהגו כל ישראל איז געווען א מנהג פאר גאנץ ישראל בכל מקומות מושבותיהם, אין אלע פלעצער ווי זיי האבן געוואוינט אידן, להתפלל ערבית, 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 איז זייער וויכטיגע זאך, וקבלוה עליהם, זיי האבן עס מקבל געווען אויף זיך כתפילת חובה, אזוי ווי עס וואלט געווען א תפילת חוב. סעיף ב', וכן תיקנו תפילה אחת תפילת מנחה סמוך לשקיעת החמה ביום התענית בלבד. א טאג פון א תענית איז מען פאסט מען צוגעבן נאך א תפילה, וואס מען זאל די תפילה דאווענען נאך מנחה, נאנט צו די צייט וואס איז די זון אונטערגאנג, כדי להוסיף תחינה ובקשה מפני התענית. וזו התפילה, דאס איז יום כיפור, די תפילה ווערט אנגערופן הנקראת תפילת נעילה. פארוואס ווערט עס אנגערופן תפילת נעילה? כלומר, ננעלו שערי שמים, די טויערן ווערן פארמאכט בעד השמש, און די ווען די זון גייט אונטער, ונסתר און ווערט באהאלטן. לפי שאין מתפללין אותה, די תפילה נעילה דאווענט מען נאר אלא סמוך לשקיעת חמה, ווען עס איז שוין נאנט צו די שקיעה. אזוי ווי צדיקים פלעגן טייטשן אז נעילה מיינט נישט אז די טויערן ווערן פארשפארט און מען קען שוין נישט אריינקומען מער. נעילה מיינט זאגן קום אריין כביכול זאגט דער אייבערשטער קום אריין יעצט און מאך צו די טיר אונטער דיך. און יעצט קען איך און דיך רעדן שטילערהייט, ס'איז נישטא קיין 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 מקטריגים, קיינער קען זיך נישט אריינמישן יעצט, מאך צו די טיר אונטער דיך, ווייל ס'ווערט די זון גייט שוין אונטער מאך צו די טיר. נמצאו התפילות בכל יום קומט אויס אז די תפילות פון יעדן טאג איז שלש, דריי, ערבית ושחרית און מנחה. פארוואס הייבט ער אן מיט ערבית? ווייל די טאג הייבט זיך אן מיט ערב ויהי בוקר קודם התחלה ביינאכט. און בשבתות און שבת איז מועדים און יום טוב, און בראשי חדשים איז ארבע, ווייל וואס מ'לייגט צו מוסף. שלש של כל יום, דריי פון די רעגולער פון די דריי טעג, פון די פון די רעגולער טאג, פון די תפילת המוספין און די מוסף. ביום כיפורים איז דא חמש, פארוואס? ארבע אלו די פיר וואס מ'האט אויסגערעכנט דאס מיינט צו זאגן די דריי און plus מוסף. און תפילת נעילה, די פיפטע איז נישט תפילת נעילה. זאגט די הייליגע מוסר של רבי חיים וויטאל שער קדושה, לא זכה משה רבינו עליו השלום לקבל התורה, משה רבינו וואס האט זוכה געווען צו מקבל תורה האט נישט זוכה געווען נאר ויסעו הן עד שיתענה ארבעים יום וארבעים לילה, נאכדעם וואס ער האט געפאסט פאר פערציג טעג און פערציג נאכט. די זעלבע זאך אליהו הנביא האט זוכה געווען צו מורא'דיגע זאך, ולא עלה אליהו זכרונו לברכה למרום עד שיתענה ארבעים יום וארבעים לילה, זענען געווען אזעלכע מדריגות וואס זיי האבן געקענט דאס טון, פאסטן פערציג טעג און פערציג נאכט. ולא זכה רבי אליעזר ורבי עקיבא ורבי ישמעאל. און ס'שטייט אין אנדערע גרסאות נאך נאך מענטשן האבן נישט זוכה געווען צו אלע מדריגות לכל עושי החכמה והנביאה, ועליותן לפרדס, זיי האבן נישט זוכה געווען צו די אלע חכמה און נביאה, זיי זענען ארויפגעגאנגען לפרדס צו פרדס, paradise, די ווארט paradise קומט פון ווארט פרדס, עד אשר יתענו ימים רבים, זיי האבן געפאסט אסאך טעג בכל מיני סיגופים פרישות, אין יענע צייטן איז געווען אזוי, שטייט פון די רבי אלימלך רבי זושא האבן געזאגט אז אונז האבן שוין אפגעפאסט און פאר אלע פאר אלע דורות, עס קען שוין יעצט, מען קען דאס לייגן אין א זייט שוין, עפעס אזוי. יעצט גייט זיין די יארצייט פון הייליגער רבי אלימלך. ולא זכה שלמה לאותה חכמה ויחכם מכל אדם, דאס אז שלמה האט נישט געהאט די חכמה חכמה מכל אדם, עד שיתענה ארבעים יום וארבעים לילה כמו שאמרו, על מ' של משלי, שהיא מ' רבתי, ובספר הזוהר אמר רבי שמעון בן יוחאי לרבי פנחס, כד חזי עד דגופא מליא חלידין בצאתו מן המערה. ווען רבי פנחס האט געזען וויאזוי די די קערפער פון רבי שמעון בן יוחאי איז געווען פול מיט שפאלטענעס און ראסט נאכדעם וואס ער איז ארויס פון פון די מערה, דארט האט זיך באהאלטן דרייצן יאר צוליב די גזירה פון די מלכות, און האט זיך צוגעדעקט זיין קערפער זיין זיין גוף מיט זאמד, און זיינע קליידער זאלן נישט פארפוילט ווערן, און רבי פנחס האט געזען א גרויס צער, אילו לא חמיסני, האט רבי שמעון צו אים געזאגט, ווען דו וואלסט מיך נישט אזוי געזען, ווי איך בין ארומגענומען מיט אזויפיל יסורים, בכך, לא הויתי בכך, וואלט איך נישט געווען אזוי און נישט דערגרייכט צו אזעלכע הויכע מדריגות. זעסט מיך הויכע מדריגות איז נאר געשען דורך די pain. אזוי ווי צדיקים האבן געזאגט, איך בין קיינמאל נישט אנגעקומען צו די עליות, נאר דורך די ירידות וואס איך האב געהאט. גוטן טאג. ברוך השם לעולם לעולם, אמן ו אמן! שכוח.